tho. Simkhawm ni maw, Late number 91, tang 1 pan tang 16na. Tuni Bible study ding maw. I muh kim a leh a thulu pan simkhawm ni ei leh. Pasian in amah a muangte hu Sangpenpa liahna sungah a om mi, Vanglianpa lim sungah a om mi peuhpeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkim muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulhnatna panin nangmah hong honkhia ding hi. Amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Ama thumanna in nang hong dalin hong hu ding hi. Nangmah in zan-a lauhuaina, sun-a thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulhnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Na kiangah mi 1000, na kimkotah mi 10000 hong tukin a sih hangin nang bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithukkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nangmah hong hu dingin bawlkhin na hih manin, na tungah siatna hong tung lo ding a, na innah gimna hong tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nangmah a hong lampi khempeuh amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Na khete in suang a suihkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding uh hi. Nangmah in humpinelkai le gulgunei tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpinelkai khanglai le gulpi na tuancil ding hi. Itna tawh kong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna ah amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding hi. Amen. Shalom. Khai le guai, tu zingsang i Lai Siangtho simna pen, Bible study ah nungkum June kha a Date ni 3 ni-in ah zong khat veng nei kha ngei ngei na maw. Hi na, tua sungah, khatna pan nihna, tang 1 pan tang 2na pen, Pasian pen i bukna le i munkip muanhuai hi mate. Hi na, tua etkakna panin ah kong la a, tua ciangin a nihna ah, tang 3na pan 13na pen Pasian a mite hong dal hong kem ding hi, a mite hong dal hong kem ding hi mate. Ciangin a 14 pan 16na pen Pasian le a mite kizopna nei hi cih tua teng thulu guanin ah study i kipia a. Tuni-in ahih leh, hi in, hihte tungtawn mah in ah en in, ka lungsim ah bang om thapai hiam cih leh pulnatna a cih pen ka lungsim ah mang thei mahmah lo hi ve. Hi in ah zan nitak zong a tua bekbek om mawk ahih tak ciang a, a dang ka gelhsa teng bang phiat kik a pulnatna tawh kisai bang study bawl kei in maw. Tuni Topa'n hopih nopna thak hi ding hi ci-in zong lamen ing ei. Halleluiah. Na giate khiat lo maw? Nung kha sang hoih zawte na kici sin ua le, hehpihna tawh. Amen. Kei zong ka sam kong met le met khial, tawmcik khat tom deuh hiam ka cih kei hi in ah. Pa Pau in a nung a, na hun zat a, Sia Ma Cing nu tawh amau ngen en dan hi in, sam thak mu ding a na kiging uh in ah. Met lo mawk na hih ciang a ci-in lungkim tuak loin tuni kong met hi. I khualna hi. Hi in ah, nuam hang ei. Tua hi in ah, hih sungah i et tak ciangin ah, tang 1na le tang 2na panin ah en suk pah le hang. Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in, Sangpenpa i a liahna sungah maw, a pualam ai lo, Sangpenpa i liahna sung, Vanglianpa i a lim sungah a om mi khempeuhte in ah mate, Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci ding uh hi ci. Tua hileh ute naute, Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi a ci thei dingte kuate hiam cihleh, Pasian pen, sangpenpa i amah i liahna, amah i lim sungah a omte in ah tua Topa pen, amah pen ka belhpa hi, amah pen ka muanpa hi ci thei bek ding uh hi. Hi mawk ai ve. Tua ahih manin ah i kha nuntakna tawmcik khat en pak lehang, bang hangin ah eite in suakta ing, kei pen midik hi zo ing i cih theihna pen Topa i lim sung, Topa i khanuai sungah i om mana, ama hong hotkhiatna sungah i om mana, kei pen midik hi ing, kei pen a gualzo hi ing, mate, hi in, kei pen mawh nei nawn lo hi ing ci-a kipak taka a pulak ngam hi ve. Aina, hi in, bang hang hiam cihleh tua Topa i khalim sungah lungmuanna, khamuanna, kuamah in nawngkaisak zawh nawn loh, kuamah in a mawhsak zawh nawn loh lungmuanna om mawk hi. Amen. Tua tawh kong pan dinga, tang 3 pan na 13na a diakin ah kong gen nop hi in ah, bang hang hiam cihleh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang honkhia ding hi. Thangsiahpa, thangzak, pulnatna, hih teng thum tua tang thumna sungah hong na gen ahi ve maw? Hi in ah, thangsiahpa i cih pen ei thu-um mite ading i thang hong siah, i awk theih nading, i nat theih nading, i lungkiat theih nading ahi zongin ah, hong siah, hong awksak nuam, hong thanemsak nuam den kua i tam? Dawimangpa mate. Thangsiahpa, thangzak panin. Tua le thangzak i cih pen, thangsiahpa in a thang a zak tak ciang a bang kici thei ai ta? Ki-awk thei mate. Hi in ah, a thang hong zak, a thang kham tak ciang a, kua tengin zusa beng ngei, zusa thang khawng a siah ngei kua teng. Hi in ah, i thang i kham khit tak ciang a zusa awk ding ai ve maw i deih pen. Tua ahih manin ah thangsiahpa i thangzak panin ah, hi in, bang ci ai ta, a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi maw? Hi in ah, Satan dawimangpa in ah nisim i nuntakna pen i kiat theih nading, i lungkiat theih nading, i thanem theih nading thang hong siah tawntung ahi ve. Lockdown lai-in ah bel hih Lai Siangtho limsim mahmah hang mate. I paina khempeuh ah lot ngah phial, a neu a lian in ah kipulak kipulak in ah teci panna hi ta leh zong Topa hong hopihna, Topa i thangguatna eite tawh hong omkhawm a, hong nusia ngei lo, hong dal hong kem ahihna zong i phawk thakna hi in ah, tuni ah i et dingin ah a thakin ka deih in, i nisim nuntakna ah hong thanemsak nuam, thang hong siah nuam, hong awksak nuam, hong man nuam gutate pen bang ci ai ta leh, gu ding, that dingin ah, susia dinga hong pai hi ci ahi ve. Tua hi tak ciangah dawimangpa in ah i awk theihtheih nadingah ei pen a thang hong kham den, hong siah den na hi mawk hi. Topa in hopih ta hen. Ahi a leh thangsiahpa i cih pen dawimangpa hi a, a thangzak pen awk nading, hong kiman ding ci hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang pulnatna i cih pen a kilawh natna hi ve maw? Akpul ding khawng om tak ciangah inn lamah hong lusu ngaungau uh in ah, i akte lususu vaw i cihna ka leh a pul ding hi ta hi ve. Tua ciang a pul ma-in, a pul khit ciangin ah go mengmeng un la ne un ci-in, a dam lai-a a ne ngam lote in a pulh ding ciangah a ne kei hi ve maw? Pawlkhat bangin tua nangawn hong dam zo lai kha leh ci-in ah, kigo ngam peuhmah lo in ah bangci, a pulh khit tak ciang i ne ngam ta maw, i ne ngam kei ta maw? Sa malam a sa bula hi kei hi ve maw? Tua tak ciangah pulnatna i cih pen kilawh ziauziau thei mate. Ganhing pul, vok pul khawng bang ama le a mite nangawn a hoih lo hi ci-in ah voksa nangawn pen kikham ahi ve. Hi in ah, tua tak ciangah hih pulnatna pen a kilawh thei, a kibansih thei natna na hi mawk ahi ve. Tuni-in ah, hih pulnatna i gen tak ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih i leitung pumpi dam lohna bek hong gen nuam ka hiam, hong gen nuam ka hi kei hiam maw? Nisim i nuntakna zong kipul thei ahih lam a thakin hong phawksak nuam ing ei. Pul i cih ciang zak nop lua kei mate. Ahi a Lai Siangtho sungah om mawk ahih takteh i gen loh phamawk in ah. Tua hi tak ciang pulnatna panin ah nang hong honkhia ding hi. Tua hi leh ute naute, hih pulnatna i cih pen Pasian kammal sung i et tak ciangin ah, Thuciam Thak Thuciam Lui i etkhop tak ciangin na lim gen mahmah a, tua a gennate sungah bang hun ciangin koi bang danin tung a hiam cih leh, Sangpenpa i liahna sung, Sangpenpa i lim sungah mite a ut nawn loh tak ciang uh a, Maw, nop a sak nawn loh uh tak ciang uh a, amau i thu bek a, Pasian dong nawn lo a, amau thu bek a, amau nopsak leitung ut bang a, a gamtat uh takteh, Pasian deihna tawh a nuntakna uh hong kituak nawn loh uh takteh, hih pulnatna pen hong tung thei mawk ahi ve. I Lai Siangtho sungah na en le uh cin a pulnatna a genna pen na tawm het lo. Zani zong ken na en phapha in ah, a Lai Siangtho teng sim leng lah, ei pawl nai lang zong a hawm thuah a, ei ci kei zel ih tak ciang a ci in ah, kong sim nawn kei ding a, pulnatna. Tua tak ciang a, hih pulnatna bang hun, bang ci dan tak ciangin tung a hiam? Sangpenpa i lim sungah mite in a ut nawn loh tak ciangin ah hong tung nuam mahmah hi cih pen phawk ding hi hang. Maw, sangpenpa i liahna a lim sungah i om nawn loh tak ciangin ah hih pulnatna pen hong tung thei hi cih pen i phawk ding a masa in ah kideihsak hi hang. Tua manin ah i nisim nuntakna ah pulnatna in ah ei hong nawk den ahi ve. Hih leitung pumpi dam lohna ciang bek hi lo maw. Biakinn sung khawngah tung gige in ah, biakinn sung khawngah kithawi letlat ke, kizem ke, a hoih pen ding a kithawi ke napi hangin, i phone khawng zong i khoihkhoih leltak a, a Lai Siangtho en lah hi lo, a note gelh lah hi lo, mate, a thuciamteh lah hi lo khawng a, i lawmte khawng peuh tawh i kihohona, khaici hih pan a Pasian thu hong kivawh ziahziah in ah, i ciah tak ciang a bangmah bang a leh siapa hun zat sawt leltak ei, a ci khawng a i ciah leh bel ei a ding a tua ni a pulnatna hong tung hi leh kilawmsa kai ve. Hi sa hi a guai. I ngah bangmah om lo ven, a dam lo san kici, kiphun san kici ahi ven. Tua ciang a nasa kici ahi mawk ahih tak ciang a, mate, hi in ah, Topa pen hong damsak nuampa hi in ah, Topa pen hong suaktasak nuampa hi in ah, halleluiah. Hong gilvahsak nuam a, nisim a a kammal tawh hong hopih tawntung, a mite zang a, a thu hong gen tawntung pa hi in ah, ei bangmah ngah lopi a, a phunsa khawng a i ciah leh bel natna veisa a ciah tawh kibangsa kai ve. Topa in hopih ta hen. Tua hi ciang tutung pen, hih pen ka lungsim ah hong om lua mahmah hi in. Biakinn sung tung nginge a, maw, nang dam nading ahih kei leh a hoih khat zong mu lo a, complain ding bek khawng tawh na ciah a leh bel natna tampi tawh a ciah tawh kibang hong sa hi ing ei. Tua bang mite in bang ci, ute naute, i et tak ciangin a nuai-ah en suk lai le hang in ah, nangmah in zan a lauhuaina, sun a thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna mah na ci leuleu maw. Sun nitang sungah suksiatnate na kihta kei ding hi. Bang sungah suksiatna ci ai ta? Sun nitang sungah zong kisuksiatna maw. Zan a i mut kal a natna khat hong tung ziau in bek hi lo hi ei. Sun nitang sungah kisuksiatna cih pen muh tangpi a kisia, bawlsiatna a thuak, gimna a thuak, khuavak nginge lakah maw, lungkhamna, haksatna, gentheihna a thuak. Gentehna in ah, khuavak nginge cih kong gen tak ciangin bang hangin biakinn tawh hong gen ka hiam cih leh, biakinn pai nginge, Topa khuavak lam hong kilahna sungah tung gige napi a, bangmah na ngah kei kei leh nang pen hih sungah Lai Siangtho in sun nitang sungah suksiatnate a cih tawh kibang kha ding hi ve. Ahi hang Pasian i liahna sungah na om leh maw, Pasian thungaih khawng nuamsa a, thunget khawng nuamsa a, a min phat khawng nopna sak zungzung leh maw, nopsa lopi mah zong a thupi pen a ngaihsun a nasep masak limlim leh maw, sun nitang sungah kibawlsiatna pen nang a dingah lauhna om lo ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh nang hong susia nuampa in sun nitang sungah biakinn sung mah pan na lungdamna hong guksak nop tak ciangin, biakpiakna na piak laitakin ah hong khoih nop tak ciangin hong khoih zo lo ding hi mawk ahi ve. Hong khoih lo ding hi lo, hong khoih khoih lua, hong susia nuam lua, hong su lo hi lo, hong su lua, ahi hang hong su zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen Topa liahna sungah om hi ven. Halleluiah. Praise the Lord. Na kiangah mi 1000, na kimkotah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote kithukkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nang a hong hu dingin bawl khin na hih manin nangma tungah siatna hong tung lo ding a. Ok, hih tengah i et tak ciangin nangma tungah siatna hong tung lo ding a, ci ahi ve maw? Bang hangah nangma tungah siatna hong tung lo ding ci? Sangpenpa pen nang a hong hu ding maw? Nang a hong hu ding le, nang hong hu dingin ah bawl khin na hih manin nangma tungah tua siatnate hong tung lo ding hi ci a na gen ahi ve. I I nisim nuntakna Topa i kihusak mah hiam maw? Topa i lim sungah nuam a sate hi mah hiam? Topa i khanuai sungah nuam a sate i hi mah hiam? Topa i beel takpi mah hiam? Hih bang siat theihnate panin, hih bangin a suksiat theihnate panin Topa i belh kei a, Topa pen ei hong hu dingin i koih kei peuhmah le bel i nuntakna pen hih dawimangpa in ah a thangsiahna sungah eite pen a awk hi kha ding i hi ve. Tua ahih manin i awk loh nadingin ute naute tuni in ah hih Lai Siangtho in hong genna amah bangin hih pul natna tawh i kipelh theih nadingin Topa lim sungah om ni. Amen. Topa hutna. Dengah i gen mah bangin a thuciam lui bangah a diakdiakin en lehang pul natna i cih pen Pasian thu kimang nawn lo. Maw, Pasian aw kingai nawn lo. Pasian kithusim nawn lo. Pasian thu kidong nawn lo. Amau ut bang teka gamta. Amau hi a sak bang tek uh a nungta. Amau man a sak pen bang uh a om uh. Tua hun tak ciangin Pasian in ah pul natna a hun a hunah na tungsak mawk ahi ve. Tua manin ah tuni in Topa i lim sungah hi, ama hong kepna huang sungah, ama hong thupiaknate na zuih a leh nang a dingah hih siatna pul natna cihte pen lauhuai ngei lo ding ahi ve. Tua sungah zong puk ngei lo ding hi teh. Tua ahih manin sanggamte tuni in ah hih Lai Siangtho in hong phawksakin zana lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamial laka vak khiankhian pul natna, sun nitang sungah suksiatnate a cihte na kihtak nop kei leh Topa lim sungah om ta in. Amen. Topa lim sungah om cih tak ciang Topa aw, ka innkuan nangma kiangah hong ki-ap un hi ziau lo hi. Topa hong kepna. Bangci bangin hong kem ai ta? Tua hih ken aw, na hih leh nang a dingin hoih lo ding ahi. Mate, na guk leh hoih lo ding ahi. Maw, mi na that leh, mi zi tawh na muh leh, a kipan i gentehna ci pak ni ei. Mi na gensiat leh, mi mudah kei un aw, mite it un aw ci napi-in, mi mudah kei un aw, mi haza kei un aw, cihte khawng pen ama a ding hi lo-in, ama hong kepna lim sung na hi mawk ai ve tuate. Tuate sungah Pasian thu na man a, Pasian cih bang na nuntak nak leh nang a dinga tuni-a hong kigen suk hi tengah zana lauhuaina cihte pen lauh nading om lo ahi ve. Amen. Nungak tangvalte in ah, i lawmngaihte tawh siat theihna, i gamtat theih nading panin maw, Pasian i hong kep, Pasian i hong cih, Pasian hong gen banga na nungta le uh cin nang pen siatna pana kikem hi pah na hi ve. Tua manin Pasian in hong deihsak a hong gen thute ah na nuntakna pen siatna pan na kikepna hi. Topa in hong kepna huang sungah na lutna hi cih pen a thakin a kiphawksak nuam hang. Halleluiah. Aman hong gen kei hi kei vo, tua ci kei un, tua, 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 tua ci. A itna tawh hong hehpihna hanga lam hong hilh khin, hong gen khin ahi ve. Tua pen a itna huang sungah eite hong kaihna sungah i gamtat ding, gamtat loh ding, nu le pate in ah i tate zingsang pan sang in ah a omzia ding uh inn pana vaikha maw, vaikha lo? Vaikha i ve maw? Tua pen bangci a hoih ding uh i deihna ahi ve. Ahi na, mi na sut kei in aw, mi na tua cihsak kei in aw, na lawmte tawh kitawng ken aw. Mi tawh kitawng kei le sia siamahte in amah pakta ding. Aman zong gal mu lo ding, min zong gal nei lo ding, amah zong min mudah lo ding. Tuate ciangah kua ding a kigen a leh ama a ding kigen ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua mah bang Topa in eite hong kepna in a thu tampi hong gen khin zo hi. Maw, hi in ah. Nipi khat a kikhop bangzah nei hia le biakinn lian ah? Kal khat sungin lamdang sak toktak uh cei nung et dan uh. Lau liangin kisuangsak liang uh cei. Kal khat sungah biakinn a kikhop lian service bangzah nei hia le? Thum vei. Cell group ah kinei lai mate. Tua ciang, Sani ni thunget zong om lai hi ven maw? Ka lai sai. Ei pawl bel i hamphat dan thu a kihilh, Pasian thuman thutak hong kikhia ziahziahte i hi ve. A yang na nuntakpih mah hiam maw? Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Tuate ciah tuate khong pen Pasian i hong kepna, Pasian i lim sung ahih lam phawk ta in. Tuni a hih pen a, Pasian thubu, Pasian i thu nungta tawh kituak a thu i kihilhnate pen Topa hong kepna na hi gige ahi ve. Topa lim sung na hi ahi ve. Tua sungah nop na sak kei a na paikhiat den le bel, aw, hong bawh nuam a, nang hong ne nuam a, hong susia nuam a, hong pang den i galpa Satan in bel hong balzan kha ding hi. Tua lo dingin ah hih tengah om thu-um mite Topa in a thakin hong hopih ta hen. Tua ahih manin i nisim nuntakna ah zong maw, biakinn sung tung ngingei in ah kipul thei ahi. Inn ah omkawm nangawn in ah zong kipul thei ahi. Topa in hopih ta hen. Hih pulnatna tawh kei kisai ngiat keng na kici sin ua na gei-ate kiang ua. Kilawh thei lai ei. Pulnatna i cih pen bangci ta deng a, a kilawh thei natna hi. Ai ve maw? Kilawh thei hi pulnatna pen. Koi Topa mai mah zong ni ei cih sangah nang na pai kei le kei zong pai zah ziau ning e cih khang. Nang na sim loh hang ken Lai Siangtho mah Topa kammal mah sim teitei ning cih sang. Na pa pente zong sim lo ci. Ei sim hang bang khiat nam tuan a. Hih pulnatna pen kilawh baih nuam mahmah hi, yoga pen maw. A kilawh thei natna hi cih mah bang kilawh thei ve. Khangnote khawng zong nuak phot leu maw. Khat in a dang tampi na lawh zo ve. Peter in zong a lawmte lawh zo hi ven maw. Kei bel ka ngen mah man ning in ah, ngasa mah beng ning in cin, nungzui bangzah pai uh ei ta. Sagih, nga beng a Topa Jesu nih vei bang a thawh kik khit, nih vei bang a kilat khit tak ciang sagih bang va pai kik uh ei ve ngasa beng a. Ka laisai zezen, ei pawl zong a kilawh thei hi hang ei. Lawm aw, a pul lamin kilawh kei ni na, a khanglo lamin kilawh ni na kici dih vo. Halleluiah. Tuni a ka subject pen nidang a kong gen tawh zong kibang lo kha dingin maw. Topa hong hopihna khat zong ahih manin ah lamdang na sak uh leh zong a hoih penin na ngai un la. Phone zat khempeuh a hoih lo cih hi lo hi. I phone zatna sungah thu hong kigen khawng, za napi in na tel loh bang hi a, nung ho khawng na cih leh bel nang a pulpul hi ta na hi ve. Na pul dekdek hiam na kici lai sin ua khat ve. Biakinn sung tung gige nong pul uh leh bel maw, na gei-a teng lawh kha lai ding na hih manin a manlangin Jesu min tawh, Jesu sen tawh kisiansuah ni. Halleluiah. Ei. Topa mah mitsuan ding hi hang, tua leh kipul lo ding hi maw. Amah hong huam, amah i lim sungah, amah liahna sungah tuni a thu hong kigen ding ciang zong Topa min phatna om ding. Worship i vekpi in pia khawm ding. Tua ciang siapa in a kha nong vak lai ding. Tua sungah a pul lo dingin Topa in hopih ta hen. Pulna kilawh lo ding bangci, khanlawhna kilawh ding. Halleluiah. Tua hi ta ciangah khat lusu leng a giate dong kilusu sawm mawk kei ve. Maw, phong ni ci leng, amah lusu ei zong ci kei pong mawk in a. In a tua lam khawng, a phone khoih khawng om leh, bang a, nipi nitak Bible study sawm ua teng khawng kileh zel kei hiam cih leh, i khedap sang tawh ei zong ut lo lo e maw. In, i khe kham in a. Sang ka ciang numeite lang zong i sam kei in maw. Letsong ka ngah hi e. Hi in a, pawlkhat ten hi teng pan a khan kivak, kikhiat ziahziah, thuai thu manpha kikhiat kei napi in a phone khawng uh na khoih na kihoho. Biakinn sungah tung veve ute naute a pul ut kei hang ei. Pul a a namsia ut kei hang ei. Halleluiah. Khanlawhna lawh ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. Nang hangin na gei-a pen suak ta hen. Nang hangin na gei-a pen Topa tawh kizopna nuamsa ngiat ta hen. Ei pen maw a khut lam lo khat om leh en dong lap sawm lo e. Khut beng in ah amah khut lam zo lo ahih leh ka lawm pen thanem mahmah kha ding ahih takteh. Hi in Topa min phat in a khut beng leh suakta zaw limlim ding hi cih thei gige napi ah a thei lo hi kei ve hang aw, pil lo mah ve hang aw. Ahi hang deng a i cih dan in ah ak a lusu duaiduai ah a pul hong kilawh ziahziah dan a kilawh nuam mahmah hi ve. Tua bang thanahna khawng lut takteh maw, dawimangpa in aw tuni a ka suahtak ding guksak nuam hi. Oi, hih Satan in ah thangsiahpa in ah a thang hong zak phei hi lo maw. Ka lai sai. Ka khe tah buang lo e, ka khut tah buang lo e. Halleluiah. Amen. A lem dia guai, i tel thei hia? Tua manin ah pulnatna i cih pen nisimin en zong kituak kha thei hi. Maw, hi in ah kinawk kha den a, hong phu kha den a, ahi zongin ah ei Topa liahna lim sungah a omte in bel tuate i lau kei a, tuate zong i zo ding hi. Praise the Lord. Okay. Minute 3, 4 maw. Hi in ah, hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Thuciam Thak ah a kizang kik Lai Siangtho kua in hong gen masa thei pen? Bangzah e? Hi lo, a bangzahna? 11na le bangzahna? A nuai-ah kizom suk mate. Hih pen Thuciam Thak ah kuan zang kik a leh Satan in zang kik, kua ze-etna a? Topa Jesu ze-etna. Jesu zong kize-et ahih leh bel nang zong kize-et ngel ding ahi ve. Lawm aw, kidawm het kente na kici dih vo. Jesu ze-etna a, hih Pasian kammal hih pen mah na la in ah, Satan in ah Lai Siangtho sungah mah ci teitei ahi ve. Lai Siangtho i sim kei le bel ei pawl a pulpul hi hang e. Topa in hopih ta hen. A pul lo dinga lusu hi ta hi ve. A kiging lua. A Topa Jesu nangawn a Satan in ah a tua mah tawh na ze-et zen hi ven. Lai Siangtho sungah ci lian mawk. Ka laisai Piancil a lian 1 a neu 1 bek tawh bel piang nawn sam kei lawmte na kici dih vo. I mah lo hia? Tua ciah Topa kammal pen tampipi sim ding. A lot ngah zoten tampipi lot ngah ngiat ding hi ve. Halleluiah. Na sungah khemna khawng pai tak ciah Topa kammal mah tawh nial kik ngiat ding na hi ve. Amen. Lupkha khawng ka senpi lele cih tawh kingah lo hi e. Maw? Hi in Topa Jesu nong Topa kammal tawh na dawng kik, na nial kik ciatciat ahi ve. Satan pen bangci? Nial un ci ahi ve. Nial leu cin bangci? Paikhia ding, tai ding hi, paikhia ding hi. Tuate ciah ute naute mawk nial tawh zong kingah lo ahi ve. Aman zong hih kammal khawng mah na zang mawk ahi ciah Topa kammalte mah khatkhat a na la in ah. Ei, zani zong sia dongin a tawmkhat gen khan in Timote pen lenggahzu tawmtawm na dawn in cihte mate a gilpi dam lohna. A tua kian nawn lon bangci? Paul in zong Timote khia dawn in a ci ve cin. En pen, i kham dong dawn i ve maw? Lu le taw thei lo zah dong a. Nunga khat vei mun khat a ka muh khat. A lenggah tui kipia in ah. Tua le khat pa in ah, a hai pan a mau le mau dawnsak ai cia khat in, na telsiam a vek a dawn ding hiam na ci kha in, na hi ci ci kha ai ciang a, tua le, a cih khak pen, dawn in a cih pen a vek a dawn in ci kha, sai te cia hai sunga khempeuh dawn ziau ai ve. Hi na, ei bel tua bang lo din Topan thupha hong pia ta hen. Timote pen bangci, a dam nadinga zatui banga a zat ding, tua hunah zatui a zang uh ahih man ahi ve. Tu hunah zong tua zatui a kizang nawn lo zatui tampi om ta hi. Halleluiah. Timote a gilnat ciang dawn zel cila zan sim nitak simin na gil uh na na sak kei un. Halleluiah. I mutnop nadingin cin bia khawng, hihte pawl mi tawh a sia hi tuan lo khawng na ci peuhmah lo ding hi teh. Maw, ei pawlkhat vei dawn khin leng a khawl thei nawn lote kizomzom sakin a kha nangawn a, a dawn theite mawk a cia kikem ding Topa liatna sungah. Halleluiah. A laisai ka sung, ci mai ni, hong zom nawn dah ning ei tua pen. Ina hong sau lo kha in cin. Tua ahih manin ah, hih tengah Topa kammal mah a kizatna mah bangin ah, nang zong Topa kammal tampipi kem ding. Halleluiah. Tua dingin ah kiging ngiat ding hiang thu um mite cih gen nuam ang. 14na ka tawpna hi. Itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh cihte zong na om in ah, amah ka lungkimsak ding a, amah honkhia in ah ka pahtawi ding hi mate. I et tak ciangin ah itna tawh hong bel ahih manin. Amen. Itna tawh na bel mah hiam? Maw, nupa khawng itna tawh i kibelh takteh, itna taktak tawh i kibelh tak cianga bangci, ei utna, ei kihihsakna, ei deih bek kici loin itna taktakin a mun hong lak tak cianga bangci, nang bang ut na hiam? Mate, en, koici leng nuam zaw ding hiam? It i tak cianga it pen a lungkim ding ki-ut ahi ve ei zong maw? Ahi na, hehna tawh na va naih phei le bel a heh theihtheih nading khawng hong piang lai ding ahi ve. Itna tawh i belh tak cianga a lungkim ding uh ki-it e. Itna tawh na bel takpi mah hiam Topa pen? Itna tawh na belh takpi le maw, ama thu mang ding hi ci. Halleluiah. Tua ciang hih nuntak khansau cih, thupha i cihte pen kimawk ngah lo hi. Hong gupkhiatna bel eite hoihna khat zong kihel lo, kuamah Pasian mah hoih zo lo a, Jesu in ah hong gupkhiat hi. Ahi zongin ah hih tengah leitungah thupha hong gente deih mahmah hanga, na deih takpi le Topa itna takpi tawh na bel mah hiam? Halleluiah. Itna tawh na belh takpi le ama lungkim ding ut ding na hi ve. Praise the Lord. Nang lungkim bek hi lo. Ka hihna bangbang sang lel ka ut ban ka gamtat hangin ci-a excuse na kipiak den a, na kikhuanlot den kena pen nang a ding bek a ngaihsun in itna tawh Topa a bel hi ngei lo na hi ve. Topa in hopih ta hen. Itna tawh Topa bel hi ngei lo, nang ang sung bek a thei na hi ve. Itna tawh Topa na belh leh ama lungkim ding a nopsa ding hi teh. Ama lungkim ding hanciam ding hi teh. Ama hong deihsakna na lungsim awn tawntung ding hi. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Itna tawh nisimin Topa a bel zo ding. I belh zawh loh tak ciang kisikna tak tawh ama khe phungah a tung zo dingin ah mimal khat kim Topa in tuni a kipanin a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hang, Topa phat ziahziah ni. Halleluiah. Eite a it penpa pahtawi in ah, phatin tua sungah damna suahtakna Topa in a thakin hong pia ngiat ding hi. Tuni a i gen thute mahmah a thakin Topa in ah eite sungah hong siansuah ding hi. Halleluiah. Phatna biakpiakna makaih ding praise and worship team teng Jesu min tawh khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ei. Tha ngah kim hia? Tha ngah maw? Sangpenpa liahna sungah a om zo tawntung ding le pulnatna panin ah a suakta ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ina, i vekpi a dingto ni ina, tu sung teng pen Pasian thuhilhna ci ding mate, thuhilhna hiam ci ding hiam, siapa tung panin ah hong luangkhia kammal maw? Ci ni ina, na lungtang pia in ci e maw? Paul in ah Korinthute kiangah a laikhakna sungah na lungtang pia na hih manun cihna tungtawn in ah tu sung teng Topa in ah tampi hong hopih in ah, ei zong i nuntakna sungah i lungsim i lungtangte pen kua pia ding hiam cih leh tuni in ah eite hong bawl i Topa ama kiangah pia kik ding hi hang. Amen. I Topa in ah a deih ahih leh, ka ta aw, na lungsim na lungtang hong pia in ci-in ah, mate, na dangdangte sangin ah tua a deih masak, a lunggulh masak ahih manin ah tuni in ah i lungsim i lungtangte Topa kiangah sungkhia in ah Topa pia in ah, Topa Kha Siangtho ompihna i ngah theih nangin ah Topa Kha Siangtho khatvei mawk khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, ra pa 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 pa. Oh, halleluiah. Kha Siangtho, nangmah kong muang uh hi. Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Halleluiah. Kote laizangah Topa Kha Siangtho, suakta takin ah Topa nangmah na hong sem ngiat ta in. Phatna biakpiakna sungah kote hong makaih ngiat ta in. Suahtakna thak kote sungah hong guan ngiat ta in. Nangmah kong muak uh hi. Amen. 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 Hi na, pulak ni. Jesu hangin bangci ni? Dam zo, hau zo, leiba lo zo. Thumei ci khawm ni, one, two, three. Jesu hangin dam zo, hau zo, leiba lo zo. Khat vei lai. Jesu hangin dam zo, hau zo, leiba lo zo. Ciang khawm sa in. Jesu hangin dam zo, hau zo, leiba lo zo. Amen. Eite i gualzawhna tawh Topa hang bek hi. Amen. I lungsim pia in ah i Topa min pahtawi khawm ziahziah ni. Hau zo, dam zo, Amen. Piangthei hi na khempeuh Jesu hangin. Amen. Khuan zong na tawh la ding hi a. Amen. Amen. Topa in ah bang tawh hopih lai hiam cih leh, ei teng khempeuh pen ci maw, kumpipa huang sungah om dan hi a Topa in hopih hi. Amen. Nang le kei zong kumpipa huang sungah om i hih manin ah, tua kumpipa huang sungah om mite pen bangci hiam cih leh, ka sungah hong pai un, a sungah hong pai un ci-in ah i Topa in ah hong sam hi. Amen. Pasian tawh lungsim kituak, Pasian lungtang a tuak ngiat dingin ah Topa in ah eite hong sam ahih manin ah, tua kumpipa huang sungah a lutte ahih manin ah, i vei i takah lawmte kiangah, lawm aw, hampha luate, nang kumpipa tawh kithei kha, kumpipa huang sungah om kha na hih manin ah hampha luate, kici khawm zenzen ni. Halleluiah. Halleluiah. Mi mawkmawkte hi lo hi hang. Amen. Kumpipa huang sungah a tum khate hi hang. Kumpipa huang sungah kumpipa tawh kimu khate hi hang. Amen. Tua kumpipa pahtawi khawm zenzen lai ding hi hang. Amen. Amen. Kumpipa, kumpipa, kote Topa Jesu. Kumpipa, kumpipa, kote Topa Jesu. Halleluiah. Oh, kote Topa Jesu. Kumpite kumpipa Topa nangmah na hi hi. Na min siangtho pahtawi hi. Nang na lian hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Halleluiah. Hong pahtawi hi Topa. Oh, Sangte nia. Phat dingin i kilawm, biak dingin i kilawm Pasian Topa nangmah hong pahtawi hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Tuni-in ah tua i Topa hoihnate lungngai kawmin ah, i nuntakna sungah kisam pen tua i Topa hi lamte lungngai kawmin ah Topa kiangah, Topa aw, na lungtang tuak nuam ing. Nangmah tawh kimu nuam ing Topa. Nangmah lawhna ngah nuam ing ci-in ah tuni-in ah ki-apna khatvei nei khawm ding hi hang. Hih la tungtawnin ah Topa kiang ki-ap ding hi hang. Topa in ah nang hong lawng ding hi. Halleluiah. Topa na lungsim pia hi. Nuntakna bawl hong nei Pasian, na deih bangin nuntak dan hong hilh in. Na lampite nisimin hong lak in. Na deih bangin khentatna hong guan in. Na lungtang tuak nuam ing. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Lungkimna a tawntung hi nuam ing. Na geelnate ka sungah hong koih aw. Ka tuk ka sawt ka geelna khempeuhte, na minthanna a tawntung hisak in. Na lungtang tuak nuam ing. Topa, tuni na maipha hong zong na tate mimal kim. Na lungtang ka tuak thong un ah Topa nangmah maipha hong zong zo dingin a thupha. Amen. Amen. Na lungtang ka tuak thong un ah Topa nangmah min a phat zo dingin a thupha hong piaksak ngiat ta hi. A kiniamkhiat thei lo, a khauh mahmah ka lungsim ka lungtangte uh Topa nangmah hong puahpha ngiat ta hi. Nangmah min phat nading mel zong a thei lo na tate Topa. Nangmah maipha zon nading mel zong a thei lo na tate Topa. Na min hong lawmkim ngiat ta in Topa. Nangmah lungtang ka sung uang kuan ngiat ta in Topa. Kiniamkhiatna hong guan in Topa. Itzawhna hong guan ngiat ta in Topa. Ka lungtang hong lawm ngiat in Topa. Nangmah mun hong pia nuam lo na tate zong Topa. Tuni-in ah nangmah mun piak nopna lungtang Topa sungah hong guan ngiat ta in Topa. Nangmah thu le late lunggulhna dangtakna. Oh! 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 Topa na hong et ciangin ah ka tate lungtang ken lawng nuam mahmah napi in ah, ahi zongin ah amaute in lawng nuam lo. Ka tate ken hopih nuam mahmah in ah, ahi zongin ah amaute in hun pia lo ci hi. Tuni in ah na lungtang Topa kiang na pia mah hiam? Topa lut theih nadingin ah kongkhak na hong mah hiam? Tuni a khatvei a khukdin theite in ah khukdin ni in ah, na lungtang tuak nuam in ci-in ah Topa kiang khatvei ki-ap lai ni. I nuntakna sungah Topa lo ngal a lian dang om lo hi. Amen. Topa lo ngal belh ding dang om lo hi, eite a dingin ah. Amen. Topa na hopih hi. Ken ka tate lawng mahmah, lawng nuam mahmah napi in ah, ahi zongin ah amaute lungtangte khauh lua, mun hong pia nuam lo, kongkhak hon nuam lo, Topa na ci hi. Tuni in ah Topa, i lungsim i lungtang Topa nang lawn theih nangin ah Topa, Topa a dingin ah kongkhak hon ding hi hang. Topa a dingin ah mun pia ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah khukdin ni in ah, khukdin theite in ah i lungsim takpi tawh Topa kiang ki-apna nei ding hi hang. Lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dingin Topa, na lungdam tawm pan hopih nuam. Hopihna in, hopihna in Topa. Na khangui a ding khat vei la. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. I Pa mai-ah khuk in, siangtho pen, na hun tawh na holim khawm ding. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om. Lungsim takpi tawh khat vei lai, thu ngen khawm lai ni. Tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Amen, amen, halleluiah. Biakpiakna hi ni Topa mai kong Ka khangpui uh Topa, damsak in, na maipha pia in Topa. Halleluiah. Amen, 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 amen. Na suan na khakte adingin khatvei zong a kiko ngei lo kha zenzen na hih leh, tuni Topa in hun manpha hong pia hi. Nungak lai hing, tangval lai hing ci ken. Na tu na tate ading, na khanggui adingin Topa na lungtang tuak khanggui, na maipha a ngah khanggui om. A nung pen pa mai pen dongin i leitung mitte sin, i kha mitte hongin, i mailam hun khempeuh i tu i tate i khanggui dongin ah a lungtang sungah hong kem khinta, hong khinta hi hang. Hong tel mahmah khin Topa mai-ah i thungetna laisak lai ni hi. Na lungtang tuak nuam, na maipha mu nuam hi. tang lunggulh nei kei. Na kahsuah kapkhia in. A tang ka Kuamah nong thei kei, Topa nong tel ding thupi. Na lungtang tuam nuam. Mite muh ding thupi kei, Topa nong muh ding thupi. A suak le kapkhia le lo maw, na tu na ta na khangguite. Oh, halleluiah. A tang ka ut lo kei, na lungtang tuam nuam. Topa itna sungah om tu le ta khanggui na nei. Ama itna sungah lungmuang takin a tawldam thei khanggui na nei hiam? A tang ka ut lo kei, na lungtang tuam nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A tang lunggulh nei kei, a tang ka ut om kei, na lungtang tuam nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A tang lunggulh nei kei, a tang ka ut om kei, na lungtang tuam nuam hi. Na maipha mu nuam hi. I Topa khe kawikawi in, i Topa khe kawikawi in, na khituite tawh khe silsak in. Lungtang tuam nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A tang lunggulh nei kei, a tang ka ut om kei, na lungtang tuam nuam hi. Na maipha mu nuam hi. ciang ka ut om kei, na lungtang tuamtuam hi. Na maipha mu ZCA pawlpi a dingin a dam lunggulh nei, a hai mi mah in, a mawl mi mah in, a cing lo mi mah in, Topa pen veve ni. Na lungtang tuamtuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om. Na lungtang tuamtuam khat vei la. Na lungtang tuamtuam. Hallelujah, nong pia zaw hen, amah khut sung bek ah, amah maipha bek ah, amah sung bek ah. Hallelujah. A dam ka ut om kei. I Topa a sung bek nuam hi. A bek ta te thu ngil hen. Maipha mu nuam. Sa maipha zaw na om lo. A dam lunggulh nei kei. A dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dam lunggulh nei kei, a dam ka ut om kei. Na lungtang tuamtuam hi. Topa na tate, na khephung na khitui tawh zuan uh. Siangtho pen mun pan kote thupha pia ta in. Ka khangvui hong kheksak ta in. Amen. Oh, ka nuntakna hong kilamdangsak ta in. Amen. Hih August kha thak Topa kibang ngiat lo nangmah sung nuntakna thak, lungdamna thak, suahtakna thak hong pia ta in. Amen. Kum 5 kitel lote kum 5 ka kitel kha hong hisak ta in. Amen. Kha sua zawngkhal a kisa mite a thahat kha hong hisak ta in. Amen. A buk mite a kiphot kik kha hong hisak ta in. Amen. Nangmah kiang pan gamlapi tak tai khat lamkhialte nangmah kiang hong tung kik in lamman ka tot kha hong hisak ta in. Amen. Leiba nei mite leiba lo zawh kha hisak ta in. Amen. Nasep nei lote nasep neih kha hisak ta in. Amen. Na maipha ngah kisa lote na maipha ngah kha hisak ta in. Amen. Oh, na inn a tang kha lo kisa khate it mahmah pa, it mahmah nuai lam a kiphawk kha hong hisak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na tawntung ta hen. Amen. I vekpi in dingto ni le. I hun a pai lo dan khatin pai kha van kha ahih manin ah kitelsiam ni. Topa maipha na zonna, Topa na khitui mut, na khituite mu hi. Topa na khut na laptohte mu hi. Hong buaksuaksak lo ding hi. Innsel chairman-te hong kah zong a hen la, nekkhawm hong uh dingte hong pai ka lo la maw, tawh nekkhawm. I Topa, hih bangte na zat uh tak ciangin ah note adingin ka thuak, ka sisan tawh a mawhpi mah, a khialpi mah hong tankhia ing a, midik hong tangsak ing a, tawntung nuntakna hong pia ing a, nuntak tawntungna a nei na hi ve nang hong ci-in Topa hong phawksakna hi a, a sisan hangin thuphate, a pumpi hangin thuphate ci-in, a liamma hangin damna a ngah khin na hi ve, ka liamma hangin na luzang pan na khepi muk dong Nangma samsiatna teng ken a pua khin ka hi ve. Nang pen a dam hi teh hong cihna hong phawksakna hi a. A zawngkhalna hangin ken leitung a neih khat zong nei loin, a lian pen, a vanglian pen Pasian Tapa hi man a pi ing in ah, neih khat zong nei loin leitung a kong paina hang pen ka zawtna hangin nang na nopsak nading hi lo hiam hong ci-in, hih bangin nekkhawmna za simsim un, kei nong phawkna in hong ne un, na zangkhawm un. Paul in ah hih bangin zatkhop sialsial in ah, i Topa Jesu Khazih sisan hanga thuphate, a kipuakhia sisan hanga mawhmaina thuphate, a kilawm lopi diktatna thuphate, diksakna thuphate, nuntak tawntungna thuphate ngahkhawm cihna hi lo hiam? A kibalzan anlumte zatkhop tak ciangin a pumpi hangin i ngah theih thuphate, taksa pumpi damna, nopsakna thuphate ngahkhawm cihna hi lo hiam a cih mah bangin, tuni a nung pen pan a mai pen dongin khukdin Topa maipha i zonkhop mah bangin, i Topa Jesu singlamteh hangin ah i ngah theih thuphate tuni in ah Topa innkuan i bangkua sungah maizah tuam nei loin, deidan tuam nei loin i vekpi a dingin i ngah theih nadingin upna tawh i lak ziahziah, i tho ziahziah theih dingin aman singlamteh hong kiluikhia khin ta hi. Tuni in hih bang nekkhawm i zat tak ciangin singlamteh hanga thupha khempeuh a Tapa nangawn sit loin hong pia ahih leh na dang khempeuh hong pia zaw kan ding hong cih manin, hihte khempeuh a ngahkhawm na hihna uh na phawk un ci-in ah hong kamvai khak mah bangin ah, upate in ah nekkhawm hong hawmphei ding uh a, nekkhawm sang ding a, a na kigingte, Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topa in sang khin ing. A sisan le a pumpi khiatna tel mahmah ta ing a cite in ah na zang ding uh cin ah, lungdamna tawh kilawm lopi hong kilawmsak in, ta ngah lo dingpi ta za ngahsak in, gamluah za ngahsak in, hehpihna a ban a ban hong pia i Topa hehpihna te simkhop ta in ah zangkhawm hi hang. Topa itna sungah kiliah kiliah na nuntakna kilau. Topa hong it man le a din man lom lo. Amen. Halleluiah. Singlamteh a thei lo te a ding haina hi in ah, singlamteh tuahtel nang le kei a dingin tawntung nuntakna hi. Bek tham loin leitungah khang khat i nuntak sung a dingin pilna, hatna, matut zawh gualzawhna i ngahna, i angtanna, tua sisan manpha i Topa i phawkna in zang khawm ding hi. Lungdam kohna hong nei ning. Kote a ding singlamteh tawh a nuntakna pumpi hong pia in, a sisan khempeuh hong mawkhia in, mawhneite midik hong tangsak in, a kilawm lote kilawm hong ngahsak in ah, tawntung nuntakna hong pia Jesu, na tungah lungdamna kong ko hi. Pa aw, na tapa neihsun sit loin kote it bang lo, ngaih bang lo, mawhnei ka hih laitak kek mah un ah, it theih nadingin a ngaihbanna khat zong nei loin, nangmah itna nangawn phawk kha lo, tel kha loin ka om laitak un, na tapa neihsun sit loin kote itna nong lahkhiat manin, nong piakkhiat manin na tungah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho Pasian aw, hih thuman thutak, mawhna kol sung pan hong suaktasak in, samsiatna pan hong suaktasak in, thukham khutnuai pan hong suaktasak in, tawntung nuntakna hong pia, sisan manphatna, Jesu Khazih singlamteh gupkhiatna thu ka tel nadingun, mawhnei ka hih lam hong kilangsak in, midik ka ngah theih lam hong kilangsak. Aw, thukhen ni dong hong laktel Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni-in hih ka zatna uh hangin ah, na kammal Lai Siangtho om bangin a sisan hanga thuphate, a pumpi hanga thuphate, damlo zawngkhalte in damna ka ngahna uh suak henla, a pukte in ka kibuatkikna uh suak in ah, nangma nung kong zuihna uh ah, aw, a zaw khete, a bai khete, a zaw khutte a khauhkikna uh hong hisak ta in. Nangma minthan nadingin thuman lampi ah, Jehovah Ra ah, na minthan nadingin thuman lampi ah hong kha, nangma nung hong zui na ta mimal khat kim a citakte ka suah theih nadingun ah thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in ah, lungdam takin ka zangkhawmte a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in ah khomun hong khawm in, a hong masasa in ah i Topa Jesu pumpi a sakna hi. Malkham in ah lungdamna tawh zangkhawm ni. A hong thei lote om leh kihum ni maw? A hong thei masasa in ah, malkham in ah, i Topa tungah. Tawntung a ding a kimang paisuak i Pa lungkimna i ngahna bang dang hi lo, Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo, Jesu si hi, ci-in laisak bangin ah, lenggah tui i Topa sisan manpha i phawkna in ah, a hong masasa in ah zangkhawm ding hi hang. Music ten music hong tum hen la, i vekpi in i kam mahmah pan pulak hen. I Topa sisan manpha hangin, a pumpi hangin thu ngen khawm ding a, lungdam kohna ni tu kici. Chairman te hun pe ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa lungdam, Topa. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Ama minthan nadingin thuman lampi hong kha ta hen. Amen. Khut beng ziahziah in Topa tawh lungdam kohna ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei le, i chairman te, tuni a hun zang dingte a sam i ni ei le. A ngeina bang a pai lo kha i manin a kitelsiam ni. Kha Sia Don pahtawina khempeuh tang ta hen. Mun la phot lai ni maw? A nungah tutna ngah lote zong, hia sual tung khawng zong kitu thei, inn tungah zong maw? Mun om lai hi ci maw? Mun ong a om a le hehpihna tawh khut lapsak unla, usher ten na puak le maw? Hia a mailamah a laizangah mun tampi tak ong lai e, a nungah mun ngah nai lote. Pai ziahziah vo. Hua nu lut nu nge zong ong mate. Usher te na theihpih unlan, hua lai munah mun khat ong. Pa Thang Pu nge a khat ong ding. Nu Niang Theih nge a khat ong ding. Ina. Nu Lut nge a zong khat ong ci ei maw, mun tampi ong lai e. A lak teng a maw. Sangpi nge a zong khat ong e. Nu Hau nge a nih ong e, ya mai. Gual lina. Gual ngana maw. Ok, kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi, ci khawm lai ni maw? Kiging ta ia, kha thak sungah, August kha sungah na deih lunggulhnate, mate na lungsim sungah ngaihsun inlan, Jesu min tawh upna tawh pulak khawm ding hi hang. Kiging ta ia, kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi, one, two, three. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin dam hi. Ci khawm lai ni maw? Kiging ta ia. One, two, three. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi. A tawpna khatvei lai, ei le ei mate kiho kawm dana. Ci khawm lai ne, one, two, three. Topa aw, ka lungsim dam, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ka neihsa khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen. Damna cih pen a thupi mahmah ina. I kha dam ding thupi, i lungsim dam ding thupi, i pumpi dam ding thupi. Tua khit ciangin ah i neihsate zong dam ding thupi hi. Amen. Tu sung teng bang Topa ina, ka sungah maw, i hong telsak mahmah pen bang hiam cih leh, i inn sungah i vanzatte na leng zong a dam ding thupi e. I puan sawpset khawng dam kei le pen mate. I puante khawng cih takah na kikhawl e maw? Cih dan khawng hi na. I neihsate zong a dam ding thupi. I tui paih khawng zong kikhak le pen tui luang khia thei lo mate. A pai nading mun a pai khia thei lo ahih ciangah, inntekte buai cih dan khat hi na. I neihsa khempeuh zong, Pasian i hong piaksa i neihsa khempeuh zong a dam ding thupi hi ci maw. Damna, tua damna pulak hi hang. Tukal sungin ah, i pawlpi sungah dahna, mate, dahna thuak pacinte innkuan zong Topa in ah hehnepna kicing hong piaksak lai ta hen la. Tulaitakin ah zato ah a lum ahi Benjamin, mate, Numang i tupa le Ciahta maw, Topa tungah lungdam ko hang. Tua lo zato ah om lai pen Sangpi maw, Nudim Pasuante tapa. Tapa thumna maw, Sangpi, zato ah lum lai ahih manin ah tua zong Topa in ah damna hong piaksak ngiat ta hen. A kem a khoi a nute ahi zongin ah, a pate ahi zongin ah Topa in ah thahatna hong piaksak ta hen cih pawlpi aitang in ah tua kigen nuam hang in ah, tua lo. Pasian min phatna sungah nuam i sa hia? I suakta hia? Suakta mate. Dena ka gen mah bangin ah ka lungsim sungah hong suak mahmah. Lungsim sungah suak tam kei ei tu sung. Lungsim sungah suak tam lua ta ka gen gen le. Ka lawmpa in bang mate, nang tu sung teng thu suak tam siang ci. Nidang a gen ngei lo kei ciang a tu sung teng thu suak hau lua ciang ci se na maw. Hi na, Pasian kiangah mate lungtang pia i cih ciangin ah i hunte zong tun bang hi leh ei nipi ni maw. Hih bangin ah biakpiakna i lui ciangah Pasian biakpiakna lui dingah pai i hih ciangah mate, i kha le i Topa pen i kizopsak ding thupi sa ing. Amen. Khat veivei ciangah en i sungah pen nunga Lai Siangtho Galati lian 5na sungah i sim mah bangin ah mate i sungah pen Kha Siangtho le leitung deihna kido den hi ven maw. En tua pen tua banga a kido cianga pen mate tun bang biakpiakna i lui cianga hun man haksia i cih khong pen bang deihna hi ding. Leitung deihna mate i ci le sa deihna hi pai maw. Hi na ei Pasian biakpiakna lui dinga pai i hih cianga bangci Pasian a dinga za a za i piak ding Topa na hong deih hi. Amen. I lungsim lunghiang sak vet lo ding. Bang hun ciang a man tam cici lo ding. Taksa deihna pen mun pia vet lo ding. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho mun pia ngiat a Pasian biakpiakna i lui ciang zong za a za lungsim i piak ding Topa na hong deih hi ci maw. Tua Topa hopihna tua hi in cin. Khat veivei cianga i lungtang pen khauh mahmah e maw. Dena worship sungah zong Topa nang hopihna. Kei zong ka lungtang khauh, a khauh mahmah pawl ahi ve. Ka lungtang khauh mahmah ina tua pen Pasian ina hong khel kei a le pen kuaman khel zo lo. Ei mihing khat le khat mate nang ci ina i thanemna ahi zong ina mate khat le khat thapiakna i kideihsaknate khong i pulak cianga pen i hoih a hoih a kila lo e maw. Hei nang nong tua ci nop man hi cina kineu muh zawsop cih dan khong om thei e maw. Hina ahi zonga Topa Kha Siangtho ina i lungsim i lungtang hong khelna ka le mite gen kul sese lo a hong tuisuak lel ding hi. Pasian min phatna sungah zong hong nuamsa ding hi. Amen. Tuni pen ka lungkim mahmah hi. Ka ngaihsut ciang ina khatvei cianga en pen i thatang na i zah tawh na sem mate. I pumpi nuntak nadinga pen sum thalawh na sem a kisam teng an ne mate thahat theihtheihna an ne mapang ci ni. Tua pen i pumpi deihna, i pumpi deihna i zuihna hi ve. En Pasian ading pen Pasian it mahmah ngai mahmah ci napi na ahi zonga Pasian min tawh i khukdin loh zong, i khukdin hun i ngah loh hun zong om thei e maw. Tua hi cianga ka lungsim sungah bang suak mahmah hiam cih Topa adinga khukdin ngiat a mate. Pasian maipha zong ding, i lungtang pen Topa adinga pia ngiat ding cih dan Topa nang hopih ahih manina tuni hih lai muna hong pai mimal kim zong Topa ina amah adingina hun pia ngiat a mate. Topa ading ahihna ka le khukdin ngam a, amah adingina mun pia ngam a, lungsim kongkhak a zon a hon zo ngiat dingina Topa ina mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hina i hunte zong sau pian ina. Hina tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om dia. Hong tung thak khong om na le Malaysia. Om ei. Om ei, hehpihna tawh hong dinsak vo le. Tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a cite hehpihna tawh hong dinsak un. Khangnoten maih na piaksak unla, na min ahi zongin ah, na khamkhua ahi zongin ah, Malaysia nong tun sawt maw sawt lo cih maw? Pawlpi ah nuam na sa hiam cih zong maw? Hello. Kei ka min Hau Sian Sang hi na, Mali kong tun pen kal khat khawng pha ta. Ka khamkhua Kawl Zozang. Pidawta lam. Pawlpi ah nuam na sa hia le tuni na kikhop? Sang mate na min? Sang. Sang. Jesu min tawh hong muak ung ei. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Mailam hun ah zong Topa min phat khawm ziahziah dingin ah hong zawn nuam ung ei. Lungdam ei leh a zom ah. Kei ka min pen Mawinu maw, ka kham khua uh Zangtui. Zangtui maw? Mali kong tun bel kha khat cing ding ta. Kha khat cing ding hi ta. Zamnu ci, Mawinu. Mawinu. Zangtui na ci le Zamnu ci kha. Mawinu, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Lungneu vet kei o, na khuaveng kei om hi ngei maw? Kei pangsak pan hi ngei. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Mailam ah zong Topa maipha zong khawm dingin ah Jesu min tawh a kizawn hi hang ei. Hi in ah. Tukal mopawi zong ko nei e maw? Monu mopate kikhawmna le. Pawlpi min tawh ka cihna ko bel hi lo. Ro Lawm le a lawm. Hong paina? Pai. Hehpihna tawh hong dinsak vo le pawlpi miten mu nuam lua. Tukhawm leleng aw, en lawm lua. Ro Lawmte, nupa thakte tungah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ro Lawm pen zi a neih le maw, man min thak ngai maw? Lawm Lawm ci. Lawm Lawm ci min thak ngah pai. Hi in ah nupa thakte Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni bek hi lo hi in ah mate hong pai lai ding hunte ah zong Topa maipha zong khawm zelzel ni ci maw? Kizawn nuam hang ei. Hi in ah i hunte a ban ah pai pah ni in ah tuni piakkhiatna sungah a kihel Pa Khing tawh ahi zongin ah, nekkhawm tawh ahi zongin ah, inn a banzal tawh ahi zongin ah, a tuamtuam ci mai ni maw, piakkhiatna tawh Pasian min a dingin ah a piakhia biakpiakna a lui a tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. I bulletin sungah om mah bangin ah i hunte pai pah ni in ah khangnote tung panin ah Pasian min phatna khutbetna tawh muak ni in ah tua khit ciangin ah a zom ah, siate an zom suak le cih mun a pia hi hang ei. a lungduai hong it Pasian i pahtawina om mah bangin ah i Topa minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung hen la, eite tungah a itna a thuk zaw semin ah Topa in ah hong telsak semsem ngiat ta hen. Topa min phatna nei a tanu a tapate zong Topa thupha hong piaksak hen aw. In ah church kikhop tuak ciangin kisinkhawm ngeingai zel a, tua ni-a a sin kha lote in ah i group tengah zong hong kikhak ahih manin ah tuate tak ciangin ah ngai le hang ei pen la siam mahmahte tak ciang hilh zong kul kei mai ve hang aw. Hin din toh ziau theih ding a. Amen. Ei, hong kikhak ciangin ah na ngai un. Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Khai le guai, kha thak sungah Topa in thupha hong pia in ah, i pawlpi uh bup in ah kha thak thungette zong ni thum Topa in hong zawhpih hi. Halleluiah. Tua sungah Topa in ah hong kha in ama hong ompihnate kha thak sung mah ah a lamdang in ah hong musak a, mi tampi a neu a lian mah Topa in hong kaikhawm in ah i tawm penpen ni tia zong 40, 50 mah Topa in hong phasak hi. Amen. A member a nambat bek a tam hi lo in ah Topa maipha i theihna tantan in ah i zon pen eite a hamphatna hi ci in ah a thak in ah kiphawksak kik nuam hang. Mailam ah zong pai nai lote hong pai un. Topa hoihna hong sin un, Topa hoihna mukhawm dih ni. Halleluiah. I pawlpi bup a dingin ah Topa maipha zonna ni thum zani in ah kizo thei hi cih tua zong i kigen nuam hi. Tua tak ciangin ah Sani ni zanak thunget, kha thak zanak thunget khangnote ah zong tuzan tuni takin ah Topa in ah hong zawhpih in ah, ka laisai nop ci zihziai mah taw. In ah uah tengah nen leu cin a hoih penpen kei hi pai ngei. Hi in ah khangnote i gospel-te tawh 71 kipha hi. In ah zanak 71 kipha in ah gospel lo teng bel 69. Hi in ah amau nih mate hi in ah India panin khat, tua tak ciangin ah USA panin ah Sia Dong mah taw. Hi in ah Sia Dong in ah aman worship tawh, thunget tawh, Topa kammal tawh hong makaih in ah nakpi takin ah nuamsa ung. Hi in Topa hong makaih zia tuamtuam in ah amah zong a khe na piang ding ngeungau ken, a khe bawk kesa bangah a na ciah kei hi in ah mate. A hiang nuamsa mahmah. Kei zong nidang in ah zan a hak hak ka len dong mah zanak thungen ing ci ahi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ah khangno teng pai nai lote zong hong pai un, i thahat lai mah in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. I hatna khempeuh Topa pia in ah ama mai-ah i pilna, i siamna, i hihna khempeuh kisungkhia ding hi hang ci-in ah zong Jesu min tawh i kizawn phapha hi. Tua ciangin ah an le mehte hong piaksak Pa Thuam Paute, Nu Manpite innkuan zong Topan thupha hong piaksak hen. In ah nakpi in ah zong thupha pia in ah thu hong ngetsak hi ung. Topan na innkuan sungah a lamdang ama hoihna hong musak ta hen. Lungdam mahmah, bawngsa a nuante in ah bawngsa lim mahmah tawh hong vak in ah, pawlkhatte in an ne in ah, a yang zan hong hak kei uh cin maw. In a thu hong ngen lo, a lumziau pawlkhat om in ah biakinn giak hi lai mah tawh. In tua bangte peuhmah pen khangnote pen mailamah kei tawh a tuamin kimu lai ni. Hong it mahmah ing cih zong mah tawh. In zong ne ding, zong sem ding. Amen. Topa mai zong zong khawm ding. A cina a ngap lo kei hi leh bel tuate bangmah a kici lo maw. A dam mahmah in ah an khawng duh zahzah ne in, na lumziau, luppih ziau cihte pawl, tuate damtakin kimu kik ni, maitai takin cih mah tawh kigen nuam hang. In kei tawh ne khawmte zong om lo ahi ciam maw. In ah a ki-itte cia kigen pahpah i ve, praise the Lord. Phawk lai gen kei leng bei thei in ah bang a le kicici thei in latsat nawn lo lai maw. In ah tui hong pia Liannu te unau pan dan in dah Liannu te hi in ah amah zong na dam vet lo, tu kum sung teng a dam het lo hi. In ka dam hun mahmah om lo, a gil sung na in ah mah tawh uita tai leng ka pai kawm in ah zong na mahmah den in ah ci in ah ka neih man a kong piak uh hi peuhmah lo, Topa tungah lungdam man, Topa it man in ah kong na piakkhiat uh hi ci in ah nakpi takin ah lungdam hang. Topa in ah Liannu tung mahmah a lamdang damsakna hong ngahsak ngiat ta hen. Tua ciangin ah mai kha i program pen bang om lai a le i pawlpi bup a dingin ah calendar i hihnate sungah mai kha September kha pen khangnote program mate, khangnote thusin mai kha a day pen 16 pan 17, 18. sun thum le zan nih nei ding maw. Hi inah mai kha hong tung petpet ta ahih manin tuzan khangno makaite zong na zan hak uh hang inah deng ciang inah tukhawm suak ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Hi inah mitte a kikhup a le zong a kaihtoh kik nading khawng na vaihawm unla. Hi inah tukhawm inah hun man tak ciangin tua an na duh leh no i duh bangbang no i sum tek tawh na ne ding inah maw, tua khit ciang inah tutkhopna nei khawm suak ding hi hang cih tua teng a kizasak nuam hi hang ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I hunte zong paito ahih manin ah tuni pawlpi ap ding zong tam lo lo ahih manin deng ciang inah tuni a pawlpi ap dingah min hong pia a, a mi hong pai thei teng kikhop man lian ciang inah siate kiangah hong pai unla maw. Hih munah thungetna a tuam inah nei ding hi hang, tua pen pawlpi apna tuni a i zat dan hi ding hi cih tua kigen nuam hang maw. Hi inah tua khit tak ciang inah siate tawh inn tungah tukhawm to suak ding maw cih tua zong a kiphawksak, a kigen nuam hi hang ei. I zaksak nam khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen. Tua ciang zingciang an uan, zingciang bang hi kei inah zani a an uan nang neihsak khempeuhte zong Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Lungdam lua mangngilh dektak mah tawh. Hi inah Topa inah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah nuam ngei leh Topa thupha. Thupha sim ziahziah lai dih hi hang. Amen. I love you, guai. I Topa hoih hi. Amen. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, lungdam koh biakpiakna tawh nangma tungah kong lui dinga thu kong ngen ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin eite zong i Topa tungah a lungdam ziau hi lo a, i lungdam kohna pen piakna tawh nei ding hi hang. Tua khit ciangin a thu ngen ding hi hang. Amen. Ina a kaikhawm dingte hehpihna tawh a mai-ah pai unla, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 7na sungah i et ciangin a bang kimu hiam cih leh, Pasian kammal in ah, khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lopi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. I piakkhiatnate Topa tungah lungdam takin ah ap khawm ni. Kote hong it mahmah, zani tuni a kikhel ngei lo kote kong biak Pa Pasian, nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Cidamna, ludamna thupha le sepzawhna, bawlzawhna, paisuk paito zawhnate nong piaknate le nong piak thuphate sung panin ah a hoih pen dingin ah kong khen uh Topa, sumpite le sawma khatte hi zongin ah, mission-te ahi zongin ah Topa, piakkhiatna talent-te ahi zong, Khazih aituam ahi zongin ah, antang phamte, itna banzalte a kipan anpalte le Topa piakkhiatna kimah thupha om ahih lam hong phawksak inla, kote in Topa, leitang hoih, lei hoihna a tu khaici bangin ah Topa, ka piakkhiatnate uh thupha hong hisak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah Topa, na van kongkhakte hong hong inla, kote adingin ah Topa nong piaknop thuphate hong pia ta in. Topa, lawhcinna thupha, daupaina thupha, aw ka kha uh cidamna thupha, ka lungsim uh damna thupha le ka pumpi taksa uh le ka neihsa uh damna thupha teng piaksak ngiat ta in. Ka sepna uh ah ka bawlna uh thupha om ngiat ta henla, aw Topa, maipha le ompihnate ngahsak ngiat ta in. Nangma kiang pan hong pai Topa thupha namkimte kote in ka muhna, ka zekna uh hong hisak ngiat ta in. Topa, Pa Khing tawh hong zem Topa, na tapa Pa Khai No ahi zongin ah, Nu Vung Boi ahi zongin ah, Nu Kim Boi ahi zongin ah, Pa Joseph-te nangman thupha hong piaksak inla, a nuntakna sungah paak bangin ah Topa, etlawm in ah, hing in ah, namtui in ah Topa, na tate nuntakna tawh hong zem ngiat ta in. A piakkhiatna hangin ah Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. A lunggulhnate nangman hong dim ngiat ta in. Tua bek tham loin ah nekkhop hong piakhia Pa Paute innkuan zong Jesu min thupha ka pia uh hi. Piakkhiatna kimah thupha om henla, nangma ompihnate a kilang, mel in muh theih Topa na tate tungah hong lak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin nangma tungah lungdam ko in Jesu min suangin na khut kuak mun in su-apin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Pasian gam a dingin ah neihsa tawh a kihel mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Pasian kammal muak nuam ta ahih manin ah kha nong vak ding i siapa, Siapa Sian Len Bawi i muakna in ah i vekpi a dingto ni in ah khutbetna tawh Siapa muak khawm zenzen ni. Kha Siangtho muak khawm ni. Sia Lian Bawi muak ta kei, Kha Siangtho muak khawm ni. Khut beng zenzen, khutte sanglap to. Khutte sanglap to. Halleluiah, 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 halleluiah. Kha bei hong khawm lai ni, khat, nih, thum. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Dena khukdinsa in ah Topa maipha na zonna, tua na pahtawi na muak Kha Siangtho nang le na innkuan sungah a lamdangin a sep ding a kisam laite hong sem lai ta hen. Amen. Ken den in tawpna thu ngen dektak. Ka lungkim lua ta e kei zong. Tua hi tak cianga khat veivei tua dan khawng pai leng nak nop in ci mate. Na ci uh hia? Pasian biakpiakna lui pen amah. Nidang ciang sumpi donna khawng kongkhak ngen om hi leh i lut phet pia ding in ah. Worship ding lungsim khempeuh pia ding. Pasian kammal zaziau ding, ciah kik ding, na hak nop ding hi ven. Na ci a Lalbawi. Amah hi a tangval, a moi mi mek teng bang thukim mahmah ei. Topan damdam hong tonpih ding a, halleluiah. Bang hiam cih leh biakinn ah i zon pen Pasian ahi ve, halleluiah. Tua hi tak ciangah leitungah bel shopping mall va pai leng pen ko bang leh zani, ya, lawmnu tawh a phone kisiat zawh sawt lo mahmah hi tak ciangah phone khat va zong. Zato va paipih in ah, hoihnu nau kem ding om ahih tak ciang zato va paipak in ah. Tua khit tak ciang ka ciah lam uh tak ciangah, ya, nuawite pawl tawh ton ngeingai, tuangnote pawl tawh. Ko ka to leh meileng zuih lo sawt lua, zui khial mang. Koici dan a ci buai lua, a tawpna ko zong kongtei ah, na phone ding a man a hoih mahmah zong ni. Hih R bang hi ta hua teng a pen. R, TRX, TRX khat vei zong pai nai lo kei ve. Tua teng pai ni, Samsung Center pi ci ve aw ci in ah. Tua va pai. Center pi ahih tak ciangah na nasia lua ahih tak ciangah ka zon uh leh ko deih pen 300, 400 man khawng ahih ciangah. Ka cih ciangah ko man nenneu kei un aw ka lawm. Mu zo lo. A tawm man pen 799 ci mawk a lai se ko hihte deih lo. Ko zon deih lo hihte ci. Tua tak ciang pa mah pai na Redmi ah mate. Va pai phei na ko deih lian khat na mu nasia lua maw. Thupi lua. Hi na. Tua tak ciangah tua teng pana gim pian e, nai 4 sung khawng hi na. Khe khawng gim peuhmah hi na. Kei bang tu zingsang nai 5 le minit 20 a lam ka khuangsak pen phawk vet lo. Ka khanlawh ciang nai 6 le minit 30 nai lian ahi ve. Hi na, tu zingsang phalvak thungen pai teng Topan thupha hong pia ta hen. Zani a zanak teng zong Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang Pasian maipha biakinn ah i zon pen Pasian hi na. Kongtei ah bel ko Samsung zong in ah, Samsung sai om napi in ko deihna om lo lailai. Malaysia dia saigol pen ahi ve. A yang ko deih om lo. Ta sawnsawn maw taw, a deih phat lo khat lei hi mai ta. Tunin na deih penpen biakinn ah Pasian na zonna munah Topan hong ngak ding hi. Halleluiah. Phalvak a zongte Topan hong ngak hi. Halleluiah. Zanhak a zongte Topan na deih dandan ah amah nang thupha hong pia ding a a kigingsan om den hi. Halleluiah. Tuni a zing tho zo lo Sia Lian Bawite pawl, a kuate pawl ci ding hi a, ei teng zong Topan hih lai munah hong ngak hi. Halleluiah. I thawhzawh ni hong itna kibang, i thawhzawh loh ni hong itna kibang hi lel ei. Halleluiah. Kikhop nung pai loh ciang zong Topan hong it veve ve. Na kici vo, na kiangate, na vei na tate kiangah. Nong kikhop zawh loh ni zong Topan hong it veve ahi ve na ci vo. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian maipha mah i muh khit tak ciang ka gen nop bulpi pen ah kipitea hi ve. Halleluiah. Tua tak ciang na zon takpi pen na muh lam na tel tak ciangah a dang kisam nawn lo. Ko bang ka zon pen muh ta ka hih ciang va ciah zia. Hi na, pawlpi mite muh ding bang kilau pian hi na. Pandan zia Ngiahzi ka pai suak uh leh Ngiahzi pan bel kikawi ngam nawn lo. A mun dangte bel kikawi lel nuam peuhmah ei. Papite na sinsin vo tua maw. Inn khawng i naute khawng kemsak ding ei pen nungak tangval na vak hialhial zel ding. Hi na. Hi na, dam lote zong Topan damna hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Hi na, zani numangte ciah lian hi na mate. I siate zawn ning ka cih leh ko zong hih ahi teng tu hi ta zawn man nawn lo. Maluri pana meileng tuang. Hi na, tawta peuhmah ung meileng kat nei lo ka hih ciang vua. Khat in a hilh cih tak ang hilh ka hi ka khuai. ABC hilh ang hilh kei. A thei vet lo ding sa hih cianga. Malay lai ang suak a cia yes le no pen koi zaw hiam ci ka dot bek pen hong deihsak luai tak cia a banta vekpi a ABC hilh ang hilh suk mate. Phamawh lo hong deihsak mahmah hi ci. Halleluiah. Pasian mite pen i tuntunna munah maw, heh lama la ngei lo ding na khempeuh pen a hoih lama la ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tuni pen tawpna thu ngen leng zong kei bang ka lung a kim khin hi. Ahi zong Pasian piak, Pasian kammal, a kammal teng sim ding hang a. Halleluiah. Amen na ngaihpi takin na pia ding cin a. Amen. Tua khit tak ciangah hiah birthday te thu ngetsak dingin ah, a vaite hih dingin ah tuni pen Topa Kha Siangtho eite laizangah ama ding pulak khin ta, a saupi zong la ding, lak loh dingin na khensat khin ing maw, den hih lai munah. Hih lai munah. Hih lai munah ka khensat aite maw. Late nambat 20, amen hong piaksak unla. Lai Siangtho kammal pen nga khawng hiam khat in maw, kong tua hehpih takin ah. A thum veina hi ta, tua Lai Siangtho kong sim ding maw. Nipi thumna hi ta in ah, ahi zongin ah na upna zahzah in. Ken bel min bang gen cih thupi sa lo lo. Halleluiah. Pasian kammal in bang gen cih thupi sa ka hi ve. Paunak khawng bang gen cih sim leng, tu laitak i gamvai khawng min bang gen cih sangin ah paunak tawh simin lungngai in tehkak den lehang a tawpna kisik om lo pen. Halleluiah. A man Topan hong lak den. A man ci mawk ding a, i gam a ding, i mite a ding a hoih penpen Topan lungsim puak khawng pen a kammal pan hong pia thei bek. Mi hong piak khat pen lang na lek thei. Ahi na leh, tua hi tak ciangah Pasian kammal pen um ding muanhuai hi. Hong sim ning, amen piaksak kik un. Halleluiah. Bang hiam cih leh August kha thak sung pen thupha ngah nuam hi lo hi a. Halleluiah. Bang hiam cih leh i nuntakna a lui pen paisan in ah a thak Topa ompihna refresh khat zong kisam den hi hang maw. Tua hi tak ciang ko pastor te nong ka kisap den uh hi. Kei zong ka uan khan den hi. Tua hi mah amen na piaksak in. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en hen la, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna nang hong puak hen la, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk hen la, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia hen la, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Khut beng ziahziah kipsak, halleluiah, halleluiah. Ong khawm lai ni ei. Ho, halleluiah, halleluiah. Ho, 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 halleluiah. Amen, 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 amen. Pasian kammal pen na kam uh golpi in kek un, keiman kong dim ding hi. Egypt gam pan hong paikhiatpih keimah hi ing a, sa duh na cih uh tak ciangin na khamval tak ding kong khiat a, tui duh na cih uh tak ciang suangpi pan tui kong phulsak hi. Mangngilh ta maw? Bang hanga phunna lam bekah na kam uh kek? Kei lam hong en un lang maitai un. Halleluiah. Na kam uh golpipi in kek un. Tua ahih manin ZCA pawlpite pen i lungkham leh zong Topa phat semsem ding. Halleluiah. Zan hun laitak na tuak leh zong Topa na phat semsem in, na kam golpipi in na kek in. Halleluiah. Khangnote na lung a gim mahmah leh zanah thungetna khawngah thanempi mah in, na zu thawl zong na tawi o. Nang bekin zu dawnin nang bekin na om sang. Kidek zo lo veve na leh zong phamawh peuhmah kei in, na zu thawl tawh na pai in. Jesu min tawh hong zawn ngiat hing. Halleluiah. Na lawmte kha hong lawh ding a, Topa kha hong tung peuh leh baih takin na nusia zo ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei hong sim leuleu ning in ah, a tawpna penah, a tawpna penah amen hong piaksak un. Late nambat 35na bina, tu kha thak a dinga Topan khatveivei innkuan sungah i nupa kalah zan hun i tot hun om thei a, i masuan i maban i zuen vaite ah Pasian maipha zongzong tan ko ah pen zing khua vak thei lo, zan hi den kei hi a le. Leiba hi den kei, kum tampi tak hi ta sam a, leiba, leiba hi den kei. Topa na kammal in lah mi a leitawi na la kei ding uh a, no mi na leitawi ding uh nong ci a, a dawn ah na om kei ding uh a, a bul ah na om ding hong ci napi cin, bang hang tu tanvei khatveivei zan dan bekbek in ngaihsut hun tampi tak om ding a, kimat kihenna sum tampipi pia, thawnpite khawng mah le a cycle na kimatsak bangzah senpi diam thei lo. Tua mah bangah tangvalten zong nei ei, nungakten zong nei ei, nupiten zong nei ei, papiten zong nei ei, i vekpi a ei khom ciat a haksatna zan i nawk hun om den hi. Topan zan a nawk zo ding tha hatna hong guan ta hen. Zan hong tun khit tak ciang zingsang khua hong vak hi. Halleluiah. Zingsang khuavak thak le nopna hong tung ding Pasian kammal in ci hi. Amen. Ka hehpih tan ka nung hong zui vo leh. Late number 30. Tang 5-na. Ama hehna tomno sung bek hi a, ama hong deihsakna pen khang tawntung a ding ahi hi. Zan hun sung teng kahna om kha mah ding a, ahi hangin zing khuavak tawh nuamna hong tung ding hi. Amen. Khut beng ziahziah kipsak. Halleluiah. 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 Na innkuan sung, na bangkua sung, na sepna, na bawlna, na zu in vaite zong, na nupa kalah zan bangin nawkin khitui luangin keu kisan na omna mun hong om leh Topan zing khuavak tawh nuamna hong tunpih ta hen. Hih August kha thak sung tektek ah Topa kammal na innkuan sung, na bangkua sung hong tangtung ta hen. Khat vei khut bengin kipsak khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Bang hang a hong dingdingsak ka hiam cih leh tua teng i sermon ding, ta ciah i vekpi a sermon khawm ding, i vekpi a kipsak khawm ding. Halleluiah. 91 tang 1-na Sia David in dena Bible study hong pia. Hih sungah tang nih simkhawm lai ding. Hehpihtak ka nung zui vo leh. Late number 91. Tang 1-na. Sangpenpa liahna sung, vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkim muanhuai, ka muan, ka Pasian na hi hi, ci ding uh hi. Khut bengin kipsak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa liahna sungah, Topa lim sungah naupangte ak ka lah leh amau thei ngei lo, mu ngei lo. Sumpi bang a nuihza lua. Akpi in ah a tanote a khalim ah selin gul khat in a nek sawm hi. Akpi in hung ziahziah a tate a gultu in ah a tate a suahtaksak mate in a puah paipih in ah a kha ah sel. Ute naute, tuni in i belh, i suan, i lim pen i cidamnate kei ta hen. I sum i paite kei ta hen. I nasep hoihte kei ta hen. U le nau i hauhnate kei ta hen. I lim, i belh ding ahih leh Topa liahna sungah, Topa lim sungah eite pen a khamuang thei bekte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangah ka muan ka Pasian cici ta uh hen ci Topa minthanna ngah ta hen. I muan pen i pilna zong hi masa lo ding, i siamna zong hi masa lo ding. Pilna hong pia, siamna hong pia pa muang ding. Halleluiah. I biakinn paizawhna, i antan zawhna, i thunget zawhna zong hi masa lo ding. Zanhakin nuamtakin ah biakinn hong tungsak Zopa. Halleluiah. Khatak thunget hong paisak Zopa. Biakinn zingsang loltakin hong tungsak Zopa Pasian muanin bel nei zaw ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin Topan khathak sungah, August khathak sungah pawlpi mimal kim thupha hong pia ta hen. Ka nung zui lai vua leh tua Late number 91-na sungah Sia David hong gen tak ciang a laisai tuate gen kik lo ding a simpih ding. Tua ak hihna lahna tungtawna Topan tua Lai Siangtho pen tukha a dia simkhiat ngiat ding ci-in ka sungah a hong nungtasak mahmah in ah a khat zaw sim ka nungzui leuleu vua leh. Late number 91. Tang 14-na. Itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna ah amah ka koih ding hi. Khut beng ziahziah in kipsak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa laptohna, lapsangna pen khat veivei i siangtho zawh man, i vengte sang, hualamate sang i smart zawh man kisa pahpah kha thei a, itna tawh na belh leh Topa in lamto ding hi. Halleluiah. Itna tawh na belh leh Topa in lamto ding hi. Bang tawh na belh leh, hong dawng vua leh. Itna tawh. Bang tawh? Itna tawh. Bang tawh? Itna tawh. Na lungtang tuak nuam ing i cihna munah zong Ka lungtang a tuakpa khat mu khin ta ing. Ka deihtak sem dingpa cih David pen mawhna nei lo hi vet lo hi. Ahi zong Topa lungtang tuak thei. Halleluiah. Bang hiam cih man Topa pen it pen a nei. Aw dan nong piak le zong, nong thahcip ding le zong Topa sung mah tung ding. Thupha hong piak le zong ama sung mah tung ding. Halleluiah. Piangthaksate thanem kha, zawngkhal kha, puk kha i om le zong nang koi teng tun sawm tuan. Topa mai-ah kisuanna nei na hih leh zong Satan khut sungah ki-ap zaw ding maw? Na mawhna teng tawh pai liailiai a, na zumna teng tawh ko innkuan mahmah bel hi thei kei. Ka ki-ap a, buhangin a mite mah lak khuavak lak zo mahmah lo. Zu khawng kidawn kha kik zel ci ahi zongin ah, ahih kei leh sep loh ding teng sem kha zel cin. Ahih leh Pasian kiang zuan kei lecin tua teng pua lutlut a Satan kiang tung ding maw leh? Ute naute, ei lam panin i zawhzawh lohte Topan tel mahmah hi. I hih dandan itna tawh Topa nang kiang pai kei leng ko koi lai zuan ding. Halleluiah. Tua ahih manin itna tawh August kha sungah innkuan mimal bangkua khat kim i Pasian kisuang loin i dandan Topa bel kim thei ding Topan thupha pia ta hen. Hih Lai Siangtho pen tu sunga dinga ka ngaihsut kha bang Sia David in denah hong cheh kik ka lungdam dan. Sia David in hong gen khin ta. Halleluiah. Itna tawh bel in. Amen. Na hauh le zong bel in, na zawn le zong bel in, na gamtat smart piana na om zawh le zong bel in, na om zawh kei zong bel veve in. Khaini na kidek zawh le zong bel in, na kidek zawh nai kei zong bel in. Halleluiah. Na mangngilh ngei kei ni pen thupi mahmah hi. Tua in na nuntakna hong limcisak dinga mun sanna ah hong kikoih ding ci-in ka koih ding ci. Halleluiah. Topan. Tua ahih manin ah khan zui lai vo leh Jeremiah lian 29, a neu 11. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah mailamah lametna kong piak ding, note siat nading hi loin na nopsak nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Khut bengin geelna hoih hong neihsak. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na masuan ding mina vision te gen ziahziah a lang hong tun ta. A dawntung dekdek ta. Nang vision zong nei nai lo thei khang hi. Koici ci peuh ding a zuen ka la kinei lo. Vision la nei khang, zupa zong la nei khang. Na ci kha hiam? Tuni in August kha thak sungah Topa thakin hopih ta hen. Nang na neih loh hang Topan nang a ding geelna nei hi. Halleluiah. Nang na neih loh hang Topan na innkuan a ding geelna nei hi. Halleluiah. Nang na neih loh hang Topan nang a ding na pasal ding nungak tangvalte na zi ding geelkholhsa nei hi. Halleluiah. Topa mah zongsak in. Halleluiah. Topa mah beel tenten zaw in. Na sipuayi ding, na business ding mi kipanpan ta, min sai tampipi cheh ziahziah ta, nang bangmah nei nai lo, siam zong nei nai lo, lungkia ken. Topa na zonna cikmah hi na, uh na tawpsan ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Kei bekin ka thei ung ci ahih man a theipa tawh kizomzom ta in. Tua dingin Topan pawlpi mimal khat kipan a neu pen pa lian pen hong thupha hong pia ta hen. I samun man ta hi leh na thukik vo leh. Den ten ca an tai khong ngah cih sim. Tom lo mahmah hi teh cihna an khong kitai thei tak mate. Pasian kammal pen thupi takin na lak ding uh ka deihna hi. Halleluiah. A thupi takin na la ding, nuntakpih na nei ngiat ding. Ina tun birthday te, birthday teng sim ning in maw. Ina tutung pen, Monday ni zan zong tampi tang pai ve thungen ding. I pawl bia maw, lamdang ngiat. Ina Monday ni, Nipi ni zan kikhop tuah ciang report pia ding ka hi ve. Monday ni pan Nipi ni ciang nong maw. Pawlkhat ka ciapteh. Hi na. A kimu thei in a sim ding hi lehang, i pawlpi Topa hong ompihna khawng mate. Khat veivei kicuana tawh kibang na, kicuana dan lamin la lo ding. Halleluiah. Gentehna in ah, khangnote 70 bang, zan thak thungen pai hi cih pen gen khat veivei a lehlamin za lehang, a hoih lo tawh kibang dekdek mate. Ang khangnote, hua night club ah mi 70 zan thak hi ci leng, amen i pia ngam dia? Pia ngam lo ding. Khangnote hua tengah, hip hop pawi khat om hi a hua tengah, nuam na sa peuhmah uh hi, khangnote ka lai se sangpite bawl bang diang ziahziah kei ci leng pen amen pia ngam vet lo ding ko maw. Khangnote biakinn ah 70 zan thak cih pen amen i piak mah nangawn in i lungkimna Topan tel ding hi ve. Halleluiah. Khangnote nasia takin Topa'n zatsak ta hen. I musician te Topa'n zat cih taka zang kituak mahmah mate. Nasia lua hi ven. Ina, lumlung a mi. Ina, tutung, tu sung teng bang i music ken thupi sa kai ve. Thupi sa kai ciang ina, kituak mahmah maw tua. Hi na i songte zong hoih semsem. Biakinn thak a hoih zaw lai ding hi, halleluiah. Biakinn thak ding na lungke vet khin la thu na ngen ngen lecin. En a thei kisak le a thei lo zel dan na hi na. A yang den a i Lai Siangtho sim mahmah Topa'n thei. Halleluiah. Topa'n thei. A hoih penpen Topa'n thei. Ei muhte bel ceiling a niam pian hi na. I thei pha lo mawte. Ahi zong Topa'n thei hi. Ina, tua ahih manin ah i biakinn ding zong thungetna na khawl nai kei un. Ko den ciang upa teng tawh na kimu ding ina. Aircon a ging vuvu pen i deih mah diam ci-in a kikum kik leuleu ding kai ve ua. I upna i khan zawh a le tua sang hoih zaw Topa'n piante ci i ngak leh mawte. Ya, hih khanga sinuka khawng zong Pa Thang Pute pawl, Sia Dang Tate pawl, Pa Pau te pawl gengen ve na. Ya, i paisuk cianga bang i ta, datsi thun khit liana sinuka gilianpi om e maw. Hi na tua khawng bang bel 10,000 pan 20,000 kikal khawng pia ding bang hi le bel mate. I upnate lamto ina ei bek lian ngah ding leng bel na mawtawte khawng parking kithu thei zihziah thei ding ahi ve. Na BMW te khawng uh maw. Malaysia zong Topa'n thupha hong pia thei hi. Tua hi tak ciangin ah i thungetnate khiam kei ni. Bang hiam cih ei a ding hi lo hi. Topa a ding hi gen. Halleluiah. Topa a ding hi mawk ahi ve. Ken kisuang bal lo Topa kiang thu ka nget ciang, Topa nang zong deih mahmah lel ni teh ci ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh den bang kingak lua. Siamah Cing Nu in khutbeng khehte tawh ci bang ei ta hi ci. Kihei kawmsan cih tak cianga mate, i kihei nading lah om pha lo. An na ci uh hia? Nuam pha lo ahi ve mate, kisuakta zo pha lo. A yang lah kihei lo phamawh mate. Hi na, nunga i gospel pen bang hileh, Sia Khai bang hileh amah thau pen ahi cianga, amah kei lam nga lele. Lam bek nga kigak be ciang maw, sawi tut. Ngai ci pi kheu khau. Ina tua en zong kilangsak mahmah mate. Ka laiseng pai kik, pado nong pai kik ciang tut na nuam mahmah a kikol pianin mate. Ina a om zahzah tutsuk kihkeih thei dia. Tun pen nak pha lo a, a tut kia kita pha lo tawh kibang e maw. Ina Topa na hoih pen hong pia ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih Pasian it thei mahmah na hih ciang ua. Pawlmite na piakhia, semkhia. Malaysia i om sung tan pen bel sem ziahziah ding. Halleluiah. Tun pasuante, nudimte bang 14 ni hi mah mate nuampite. Mai nipi ni om lai mate, siamah nuampi. Tua hi cianga hun kipia nai lo phot hi hang hi maw taw. Mai nipi ni pen amau lim nipi tawpna hi ta. Tua hi tak ciang i pawlpi ah zong Topan hong khakkhak zong om ta. Tua hi tak cianga welcome group khawng tawh zong pawlkhat a gen kiaukiau om pian ta ve aw maw. Hi i pawlpi mite pawlkhat om. Aussie lam Pa Kham Pute innkuan cihte pawl ahi zong maw taw. Hi na, tua Nu Khawl Liante bang zani thungen kidawh a ni lian hoih tak kitel gen nading cina thu i ngetsak dah dia ci kai ve. Hi na, it lai mate ngai lai ahi zong ina Topa na hua amau zong bangci ding hi a, hih tengah cingsa ta zong hi mai ding mate. Topan cingsak tak ciah pai ding hi hang hi. Tua ciah na phat zah ding phat in. Halleluiah. Na piak zah, na piak zah ding piapia ding. Tua hi tak ciangin ah tua zong tha kipia hi hang. Ina tun birthday te zong sawm bangzah hi ta. Sorry. 89, 90 pha dektak maw. A min sam ning ina a om teng pawlmite in khut zal ding thupha hong pia ding maw. Tuni pen i vekpi a sermon khawm, thu ngen khawm tua sem ding hi hang hi. Happy takin ah min om lo i om le zong kahto un maw, kisuang lo takin ah. Cing Sian Lun, kei tanu hi lian ei, inn tawm in ci ei. Suan Khen Mang, Pa Mang, Don Sian Hoih, Mang Lian Sum, Cing Lam Niang, Cin Lian Van, Biak Van Thang, Don Sian Kim, Cin Sian Van, Nang Muan Sang, Cin Sian Sang, Niang Do Vung, Cing It Len, Gen Khan Tung, Thang Dong Dal, Nang Muan Kim, Vung Sian Mawi, Cin Hawm Cing, Cin Sian Muan, Cing Sian Bawi, Thang Gin Pum, Khen Dik, Khen Dik Siam, Joseph, Mang Lian Thang, Man Sian Huai, Dim Sian Don, Dim Hon Tang, Pau Sawm Thang, Mang Kho Lal, Thang Thawn Khai, Cing Khawm, Cing Khawm Man, Kam Za Van, Thawng Sian Piang, Dim Sian Kem, Lian Biak Sang, Cin Do Cin, Cin Do Cing, Cin Don Cing, Hil Tawi Nuam, Awi Sian Kim, Pau Sian Siam, Pum Suan Nang, Lang Do Zam, Zam Lawh Cing, Cing Suan Lang, Nang Tawi Kim, Kham Sian Muan, Nuam San Cing, Nang Lam Mung, Man Sian Lun, Tual Kho Cin, Do Khan Kap, Lam Suan Mung, Thawng Sian Mung, Thang Suan Mung, Cing Sian Lem Vak, Cing Lam Khual, Cin Lam Khual, Dal Hom Siam, Nang Lam Tuang, Niang Khan Cin, Pau Zom Sian Mung, Pau Lam Hung, Mung Sian Kim, Suan Sian Mang, Tual Suan Gin, Florin Niang Hau Nuam, Lian Kim Khai, Thang Sian Khual, Zan Kim Tuang, Cin Khawl Vung, Khup Suan Khual, Ning Sian Muang, Joshua Pau Za Khai, Dim Ngaih Don, Thang Sawm Lian, Lian Do Kham, Pau Sian Khual, Lun Ngaih Huai, Lian Hau Muan, Lian Do Kham, Cin Deih Sang, Cin Zo Kim, Cin Hoih Nuam, Dim Ngaih Sian, Dim Ngaih Don, Lal Rin Chana, Khup Lam Ging, Nang Lam Mung, Pau Sian Khual, Dim Lam Vung, Solomon Thang Sian Kip. A kisam kha lo zenzen i om le zong, mangngilh kha kham le zong pai lo no. Tu diang kiap thakte a tuamin ap man lo ding den ciang na siate kimu ziau dih teh. Amau tukha piang om kha zenzen kha hia le. Ina kha guk. Ok. Tua pawlpi ap dingte hong pai vet ziau vo maw taw. Den ciang siate tawh kimu ding amau pulpit limlim sik kha le ut hang maw taw. Ina i hun khat veve a sau luat tak ciang a khat le nih tak ciang siate tawh ko na kimu thei in maw. I hun i zat veve te maw taw. Cing Khan Nuam. Mualkawi. Aw, Nuampi a ina. Nuampi hong pai limlim diau le. Rolawm, te nupa om lai hia? Om nawn lo. Ehei. Pa Malam. Amau pawlpi khawng a pai ahi kha inteh. KL ZBCM cin maw, amau kipat hun. Phamawh kei tuni biakinn ni ah i thak liklek ni cin amau na pai kha inteh maw taw. Bang e. Aw, a gilna ci. Oh, sorry. Ka lai. Na ni bang pai lel bo, na ni bang pai. Khutbetna nasia takin na pia bo. Halleluiah. Biakinn ah ka cih cih uh le sia tengin ka khut khut uh ngah zo lo hi maw ka ve ua. Hi na tua cianga ko pawlpi mi kim zong sam zo lo mate. Bung le benga hih kei mawk ina maw taw. Hi na, na ni va ding khom vo. Amau nupa cia uh le kilen thei ci ni. Hi na, hampha mahmah uh cia hi a lawm tengin mo liah tam mah ve. Mo pa liah bang pa Van le pa Mang. Pa Joseph thum tak na kam. Hi a. Mo liah te numei makai vive la. Kizen kician mahmah hi mate. Pasian gelgel zong hi ei maw taw. Ina ko ei gel hi le khat khawngin liahto thingtheng ni hin maw. Ina tua hi tak cianga Roram te nupa lungdampih mahmah hang. Ina Topa Pasian ina ko ka takep bua ka Khaiboi le Rolawm pen ka takep bua ka koih tudong zuan nan nangawn a fal khat om lai mate. I tun cia neu lo mahmah uh cianga KFC sepna ken semsak lo. Sem nai dah vo no neu lua ci. Hong kilet khan kei ka le cia ka koih le. A nungah Sia Lam lam nasepna kizonsak. Tua khit tak cia Sia Lam pana hi thei tawh sem veve le cina. Rasa Sa Iang so. Sala Iang ah maw. Sala Iang mall sungah KFC a sem uh ina. Topa na Lamka pawlpi buppi mai a zong mate. Teci a pang hi ni. Neu cik neu naupang mahmah lai hi ta leu tu ina zi nei thei ding banga maw taw. Topan thupha hong piaksak. Ina amah zong piangthak khin, pulpit a pan zong teci pang khin, interview khong kibawl khin napi in, denai cih mah banga mate, khat veivei Topa kiang pan gamla piahna kitai kha thei. Ai zong denai cih mah banga tua taitai ding ina, kisuangsuak ding Satan khut ah kiap ding kei buang leh. Halleluiah. I Topa kiang mah ciah kik lo ding hiam? Tua dingin ah zong Rolawm zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina Nuampi zong maw taw. Ina Topan Khristian innkuan hoih innkuan nuam suaksak ina a koi teng tungtuan ding mate Topa kiang mah tung ding. Khangno a ta neih masung bang uh pen khangnote lakah na kihel ziahziah ding mate. Nungak tangval dana na om ding tua pen na deih hi hang maw. Nungak tangval dan cih tak ciang kinungaksak ding kitangvalsak ding ci hi lo ina. Kha sungah nungak tangval dan mah kizem sitset ding. Tua ngiat pen thupi ahi ve. Halleluiah. Zasiate khuaizaksak khawng ciang nungak le tangval kithei lo le lai ve. Ken thupi sa. Halleluiah. Sorry. Nungak le nupi. Lungdam ei Sia David. Nungak le nupi ahi lam nung kithei lo. Ko tangval, kei bang tangval kisep a bah nung ahi ve. Mawk peuhmah hi na, hi dek lo, hi dek lo. Ni na. Nunga Sia Khual Tawng lawmnu bang thang a mah mai bem na ni li ni zan thei ve maw. Ken Sia Khual Tawng khak pah lian ka ni uh a ka man kizai uh. Ama kiang ngen, ka lawmnu nau dam lo kikhawm thei lo. Na lawmnu nang lang mei set se lo, amah tawh ko na kim masa zaw. Tua hi tak ciangah tun nang la om lo, ko ka nih vua hia man kizai. Ka kilawm uh hia, cia khak kai ve. Min bang mu le pen nungak le tangval tuak sa ding hi maw kai ve. Bang hiam cia Pasian thu a gengen, Pasian tate kai ciang vua. Halleluiah. Kinungaksak lo ding, kitangvalsak lo ding bek a thupi hi na. Min nungaksak tangval hong sak pen thupha hi. Halleluiah. Mangtawng bang pen bel angel kai ve. Hih pa pen a kizep dan smart mahmah ve aw. Cina a lawmnu in heu koi dan a na tentan na pia hiam ci mate. Tangval lai sanga smart zaw khong tawh pa pelap siasia ve. Halleluiah. Tungnote bawl maw. Cite thupitna hi ve. Tua hi tak cianga en tua cin ci cina sian na zi a nungak lai sang nin deng nang vong kici le la ko mawhna hi leuleu ve mate. Papite Topan hopih ta hen. Sermon i ci khong zong tuate khong a pa hi e. Sermon lettui a zat kik lian ding pawl a cia maw. Thupi ahi ve. Tua hi tak cianga zani a thungetna zong kihel lian ina thupi mahmah tang Do Khan Lian. Tuicin lui pan. Happy dan pai uh leh. Na kheu a kham ta hia guai. Birthday sang ven mane. Do Khan Lian om hia leh. Aw, om a hia nung pah. Khut beng na pe ziahziah ni guai. Tuicin lui. Tuicin lui. Tuicin lui pen. Singpi aina. Singpite khua aina. Hi lo Tongsial le. Sing Tongsial tawh bel kinai mah tawh. Tuicin lui. A ngaihtakin nasiatakin muak lai sin vua tua. Bang hiam cileh za ngei khol lo i ve maw hi khuamin pen. Tuicin lui. Za ngei khol lo ka ci ciah i pulpit pan. Maw i pawlpi mite tam lo lo mate. Hi na. Khuapite pawlpi omsa na thei om hia. Do. Kua hi ta. Cin Lam Khual. Aw, Khual pen Tuicin lui na hi gige maw. Peuhmah ta zen. Tangval maw i mik mek nih ngaihbang mahmah nih Topan puak lian Tuicin lui pan. Nakpitak lungdam hang hi leh. Khai leh no na kidawh un la maw taw. Hi na a nupa thakte ahi zong ina pawlpi thak zong hi pah mate. A nuam nuampi a dinga. Tua khit tak ciangin a birthday zong maw. Happy takin a siate upate hong kahto un la maw taw. Mipite na khut zal ina tuni vekpi a semkhawm ding hi hang hi. A thungetsakna en. Pa Mang Khuk Din lian ina, upa Pa Mang Khuk Din te a dangte na khuk din vo leh. Makaite cih dan nan hi ve maw, kei ve nei maw mate. Ina thupha piakna nei ni maw taw. Ina pulpit tungah thupha piakna. Siate upa makaite hong lawng ngiat ding. Mipite khutte zal phei ina i lawmte thupha piakna nei ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Topa Pasian tuni in ah, aw, na hehpihna thuphate hong sangsak August kha thak sungah Topa leitung ah mihing khat dingah na bawl, na piansak Topa, piangsak bek hi lo in ah tuni dong cidam takin nong kepbitsak pawlpi mite lakah mi 89 bang po Topa in hong piak man lungdamna hong ko ung. Hih mi 89te naupangte lakah, Sunday school naupangte lakah hi zongin ah, aw Topa, tuni a off day ngah lo a nasepna munah, inn lamah damlohna hang hong pai thei lo ahi zongin ah, omna munmun uah thupha hong piaksak ta in. Hih birthday, hih birthday kha Pa Pasian amaute adingin kum hoih kum pha, ni phate hong hisak ngiat inla, piangthak nai lo, gupngah nai lo mu leh hih kum thak sungah pianthak kum uh, nangmah hong muh kum uh, nangmah tawh nuam a sak ngaungau kum uh, na thu sungah nuam a sak kum hong hisak ngiat ta in. A sep a bawlnate uah Topa lawhcingin daupain gualzo in, ta cidam kum uh hi hen la, Pa Pasian ah, aw, amate uh vangin ah Topa, aw, na hoih tampi a sepzawh kum uh hisak ta in. Biakpiakna hong lui siamte na thupha kipan Lai Siangtho ka sim mah bangin, a biakpiaknate Topa nang phawk in ah, nang sang na hih manin ah, a pitih mahmah kum uh Topa hong hisak ngiat ta in. Birthday sing khempeuhte Jesu a min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Bek tham lo in tuni pawlpi hong ki-ap thak do ahi zongin ah, aw, nuampi ahi zong thupha hong piaksak ta in. Hih biakinn a cihtheihna le nopsakna ngahna mun uh, a lungsim a kha pumpi a suahtakna mun uh hisak inla, piangthak nai lo, gupngah nai lo le zong na hehpihna hangin upna tawh ka san uh, midik nong suahsakna, aw, Jesu Khazih lungdamna thu a sang thei lungtang dangte hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian nupa thak Rolawm le Nuampi mahmah zong thupha hong piaksak inla, na lam innkuan nangman thupha hong piaksak in. Nangman vaiphawh hong laksak inla, nangma deih bangin ah kimakaih in ah, Topa Pasian nupa nangma maivang zong khawmin khut kilenin, a nuam a haksa le Pa Pasian bang dinmun bang dinmun a om zongin nangma lamah hong tai zo tawntung, nangmah mah zot masak dingin ah a lungsim vuah a nei tawntung nupate hong hisak ta in. Suan le khak thupha hong piaksak in. Topa na minthanna na vangliatna kilatkhiatna nupa hoihte hong hisak ta in. Tuni a pawlpi kiapte a kipan birthday sing khempeuhte Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah hi leh siate, upate, makaite tawh na happy birthday ci khawm ne, mipite na kin lo a kileh suk khat nih thum. Happy birthday. Nuam lua hang ei. Topa na cidam kum uh, na lawhcin kum uh, na daupai kum uh, kongkhak thak a kihon kum, mat thak a kihon kum, na lunggulhnate uh a ban a banin na ngah kum uh Topa hong hisak ngiat ta hen aw leh. Nuam hang ei leh. Moliahte zong lungdam hang ei. Ina. Ko Zomi Youth-te zong thupi mahmah ei. Zomi Youth i cihte hiah Rolawm in a bawlung sui pipite maw. A numei a pasal mah hong pai zihziah uh inah, a nakpi takin ah thupi sa ing mate. Hi inah khat bekbek inah Pasian na pom tinten hi leng i lawm teng zong Jesu kiang kitunpih zo lo ding ahihna Topa in hong telsak ngiat hi. Halleluiah. Nang khangno khat kei khat pen len tinten peuh le hang. I le, a kip zawzaw lamah a kipai hi ciang maw. Hi lamah a kip zaw kei a leh mate. A kip zaw lamah hong kihup ding hi ta. Leitung lamah buzung thuk khalua khat om le tua lamah kipai kha ding. Tua ciang ei pen Pasian sungah zung thuk taka kha ding inah kip taka len peuh le hang. Innkuan i tu i ta i khanggui i lawm i gualte Topa kiang tunpih thei ding i lam zong. Rolawmte mopawi tungtawna mate. A Topa in lah khat ka lungsim ah hong, Siamah Cingnu in lawh hinteh. A lungsim suang suak khat mate. Ina. Pa, khat veivei amah hong suak om zel zong thupi ahi ve maw. Om ngei kei mawk leh na saibawl dan ding khawng, USA na tun dan ding khawng mitkha na bawl kei pen tuan lawpsak ahi ve na nuntakna. Worship makaite hong kei pen hun khat tak ciang leader ding ding. Ka khut vik khat nangawn pen bel mite a khitui khawng luang ziahziah ding cia. Topa lam na ngaihsut pen tuan na thang lawpsak ahi ve. Khut koi vikvik pong hang mate. Ta gim khawn le lang e cih lam ngaihsun le hang pen worship makai hong pan kitawp kik ding e. Aina, Pasian nasepna hong pan kitawp kik ding. Tua hi tak ciangin ah August kha pen thu hoih bekbek a ngaihsun lungsim Topa in pia ta hen. Na khat peuh, sia lamah khat hong suak ci lai ni. Zani zato paina tungtawn pan hong suak khat bang hiam cih leh, i nu i pate kong amau haksatna thuak khawm mahmah mate. Haksatna thuak khawmkhawm mi a kizopna uh kip hi. Halleluiah. Haksatna thuak khawmkhawm, i pawlpi khawng a zet nang tung ding. Khat veivei nipi ni khawng i biakpiakna nuam mahmah. Khat veivei le huli kisak mahmah hun om lua. Khat veivei khathak thunget khawng nuamsa mahmah, zanhak thunget khawng nuam mahmah. A nop vet lo hun zong om thei. Khat veivei khawng worship lasak khawng nuam mahmah. Khawl vet lo in sa suaksuak le ut hun om. Khat veivei le la a makaite mahmah khawl ta mai ni ci hun zong om mai thei. Na khempeuh pen Pasian a ahih dan. Halleluiah. Tua hi tak ciang khat veivei tua bang i tuah tak ciang, tua bang i tuah tak ciang en a khawn ding sa hi ve. Worship makai teng thu na ngen kawm a bang ci mawk mai cia ci uh. A thangah ni uh sang zong, a thangah loh ni uh a thu a na nget khop ve teitei uh leh. Halleluiah. Tua in bang damsak diam cia a kizopna uh kipsak mahmah ding. Tua pen Topan zani hong telsak ngiat hi, zato pan. Halleluiah. Sian Hoih nu pen a innkuanpihte na ngak zihziah hi a, Tuang nute, Nu Awite pawl. Tua khit tak cianga Pap Thangte pawl, Nu Nem hi a, Pa Tuang lawmnute pawl mate. Tua khit tak cianga Nu Mang leuleu cianga Siamah Muang I om kei mate. Siamah Muang I le a lawm ci ding hiam mate. Te khawng na ngak ka cihnopna in ah, haksatna sungah zong Topa in thungetna bang pulaksak lian hiam cih leh, Topa hih damlohna na minthanna hi ta hen cisak. Halleluiah. Hih damlohna sangpi le Benjamin damlohna hanga amah i taihuai sungah a kizopna uh kip semsem ding. Halleluiah. A hoih lamin i lak theih nak le maw, i nupa khawngin antang khah ding om lo, khut kilena thu i nget khop theih le bel, antang khah ding a val thamtham i neih ciang bel thupha a suah lo phamawh hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Sum zat ding pek khat zong om loh laitakin tua i haksatna i nin i nawk khop a i pai khop le bel, halleluiah, sum hawm ding i neih ciang zong lungdamna mah tawh kizom den ding. Tua tak ciangah August kha thak sungah zan hun sung kahna om kha mah dingah zing khuavak tawh nuamna hong tung ding. Zan hun sung pen i nawk zawh ding a thupi bek na hi. Halleluiah. I ngak zawh ding a thupi bek na hi. Halleluiah. A zan hun sungah zatlan a bei khak ding, i tawpsan khak ding bek a, a lauhuai hi na, zingsang khuavak ngak tiuteu ding. Maizum liang mah ngak ding, Topa len tinten ding. Tua tak ciangah haksatna in kizopna hong kipsak. I vekpi in i ci sin dia. Haksatna in kizopna hong kipsak hi. Topa haksatna dot ciang kei hong sam un ci maw, ci lo ci. Na sap tak ciang bang ci, ka min na thangsak ding ci hi ve. Topa min thangsak nading a hang om khol lo mai thei. Haksatna khawng hong puak thei. Innkuan sungah damlohna zawngkhal a zani bang hileh kei zato nih vei tung ing a ci khat om ahi ve maw. Hi inah ni giuk ni kua bang lum ing ci mawk. Tua khawng zong ken ngaihsunsun lai, tua gen laitaka Khanante khat hi ei maw, tua gen pen. Aman kei hih zato a nung inah ka sikhum sang lo zel, niam lo zel. Siavuanten a niam luat ciang lah April khawng pia kei ci. A san luat ciang lah ang khiamsak. Aw, ka laisai tua le lauhuai ngel ve mate. Niam le la lauhuai, sang le la lauhuai ci inah a khuangaih peuhmah. Tua gengen sung khawng zong kilang e. Aw, ni kua tak na thuak sungah na pasal bel thei keng inah kua hiam cih. Na pasal nidanga Bethany a pawlpi upa Sia Kam Khai maw, a zi na lum ngei ve. Ko Sia David tawh maw hiam khat pawlpi mite en ni ka pai khawng. Amah a nuai na lungkham lua kisa na kun ngeungau kei. Ka lawmnu ni sagih bang phatai lawm a sikhang ka giam thei vet lo, siavuanten ciahsak vet lo ci. Inah nupa khawng a nuam, shopping mall khawng i vak khop hiauhiau bekin hong kipsak hi zenzen lo a, halleluiah. Den ka zi tawh ka vak khop teci hong pang ing mate. Thupi hi, tuate zong thupi mahmah hi. Haksatna i nawk khopin hong kipsak zaw lai ding, halleluiah. Haksatna i nawk khopin hong kipsak zaw lai ding. Upa makaite, i pawlpi sungah khangno makaite, nupi makaite, i budget khawng a cin kei le zong a cing lo pen en behlap thei lo hi hang. Khut kilen a thu i nget khop thei leh Topa vangliatna mu ding, kip semsem zaw lai ding. Halleluiah. Innkuan sungah zong en mi a teng mu inah a nuam teng i muhna inah bangmah tan hong tun khol lo hi. Dam lo zawngkhal kuaman muhpih ta kei le zato khawngah i kilainat ngaungaunate inah nupa kal nangawnah itna tanyosin i cih pen hong lamlam hi. Topan tua lampi khawng khat veve hong tawnsak ahi ve. Zan i zan hun ahi ve tua pen. Tuni inah a ngak zo ding Topan thupha pia ta hen. A nawksuak zo ding Topan thupha pia ta hen. Tua le zingsang khuavak tawh August kha pen tua ding ngiat a thunget sial a hong suak pian ahi ve maw. Tua thu a kingetsak hi hang. Tua U Hamte zong zani thungetsak ziahziah hi hang. Nu Awi zong ken na ngen, Nu Awi ko zani nang damlohna nang pai thei lo, na khangual teng thu na ngetsak, ko ngetsak teng ka lung uh dam lua hi ven. Khat veivei i nute khawng zong maw, amau ko kimanna nei nawn lo, ka bil la ngong ta, kei bang ka nu hopih leng pen i bil khawng ngong ngop ta ci kisuan sawm mawk e maw. Nuam vet lo ei a dinga. Ka bil la ngong ta, ken khuala sa thei mahmah nawn lo, i lai khawng hoih lo pen bang e khawng khat vei i cih khak khawng pen amau dia na nuam khol lo mate. Innkuan sung khawng amau val na kisa thei, i pawlpi sung khawng a val na kisa thei. Topan tu kha thak sungah U Hamte a ding zong a lamdang inah a van daitui teng luangsak ngiat ta hen. Khut beng ziahziah kipsak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zani thungen pai teng ko na khuk dinsa thu na ngetsak ka lungkim citak a kim ahi ve. Sum tampi tak ka piak zawh sang ka lung a kim zaw phial hi ei tua pen. Aw, amau maw, man nei. Amau zong khat veivei man nei na kisa lo thei maw. I nuteek, i pateekte khawng zong i pawlpi sungah, i community sungah amau om kei taktak le i hawm dan. Ahi na le inn sung i nu i pate khawng maw, pau vet lo ding hong tut ziau uh zong nopci taka nuam. I ihmut nangawn a lim ahi ve. Ei ihmut ding amau meikheng na tu ding. Tua zong ihmut a lim tuam ahi ve. Tua hi tak ciah U Hamte zong mate, hiah pasuante zong zani na minte na lo hong pai thei lo, Nu Dimte a kipan mate, Nu Niangte, tuni inah i pawlpi sungah i pi i pute a diakdiakin a Topan khansauna thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Amau mahmah zong kei pen ka tu ka tate manpha mahmah hi. Topa sawtpi tak ka dam loh phamawh ding hi. Kei pen kisam kisam uh hi ci ngiat a amau le amau kiletkhan ngiat ding. Halleluiah. Zani a hong suak pen tua hi ve. Amau le amau zong kiletkhan ngiat ding. Kei lo tawh hi thei lo, kei pen thupha pia ding, bangmah sem zo keng, bangmah ne zo kei mah ing, ahi hang ken hih lai mun pan ka lungsim tawh thu ngetsak ding, thupha pia ding. USA a omte, koikoi a omte thupha ngah ding. Halleluiah. I pawlmi a leng khin, ya, Za Lian Nu in hong gen ahi ve. A gepte ci pang den ahi ve. Ka nun ka neu lai thu hong etsial a, thupha hong piaksial a, ka tate pen Faro inn sungah Joseph in thupha ngah mah bangin thupha ngah ding ci ngiat ci. Ken i kammal pen mangngilh thei vet lo. Halleluiah. I nu i pate, ei nupi papite sungah tua om ngiat ding. Faro inn sungah Joseph in maipha ngah, a sanggamte a ding thupha suak kik. Halleluiah. A bawng uh a khaikhepi suak, a dom tok, a domkhepi suak. Halleluiah. August kha thak sungah hih ngaihsutna Topa'n mimal khat kim hong pia ta hen. I beh i phung sungah, i unau sungah, i khua i tui sungah a domkhe ding i suah theihna pen Joseph lampi zuihna hi. Halleluiah. Tua pen i nawk hun om ding. Joseph pen a khuazing pen dum sungah ahi ve. Ama sanggamte tektek man khesuk hi ve. Zuak uh hi ve. Ama ding zan hun ahi ve, ahi zongin Topa'n zingkhua a vaksak tak ciang mi tampi a ding thupha suak ziahziah. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah, tua hi tak ciangin ah i biakpiak ding to ni leh worship teng kah to vo leh. Kha thak a dingin bang la sa zen ding hiam cih leh la telkholh na nei uh hia? La telkholh i neih kei leh Lai Siangtho tawiten Pasian kammal ni li ni zan a i hih man loh pen tun Topa tungah kha leiba loh ni. Lai Siangtho a pua lote na taklam khut na lamto deihtakin maw. Ni li ni zan a hih Pasian kammal i pawlpi buppi in ah zingsang nitak sim i simte in a thupi mahmah ahihna khat veve in zong kipawh ngaihsut thei maw. A thakin Topa'n siamah hahna nuamzang in hong pulak suk ziahziah mawk. Oh, ka Lai Siangtho lam ka khitui a tak a tak, a kiat a kiat, ka awh singlamteh hum. Hih ci-in ka om maw. Tua zan a ding kei a ding ngiat hong sawlpih a le ci-a Topa'n hong picihsak lua. Tua hi tak ciang na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi. Halleluiah. Tua la pulak ding, tua tawh tuni i kikhop man ding. Ei kammal hileh kingap nading om lo, mi khawng na hehsak e. Na ciamteh a sih ma dong khawng na ciamteh thei. Ahi hang i Topa kammal, na kammal ka galhiam hi. Halleluiah. Na i tak lamto na tua la a sak kik teng sa lel ni, hoih hun zong sep zaw ding mate. Worship mah ka hen. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding. Lamto zihziah, tangtai lamto. Tonsak vet lo. Topa hong la hi ahi pen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na kammal, na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Na kammal, na kammal. No le diang kawm o, no le kising o. Topa in a uan khan pulak. Halleluiah. Ka gualzawhna hi, ka hatna. Na kammal, halleluiah. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Na kammal, na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Halleluiah, na kammal, na kammal ka galhiam hoih pen. Hey, halleluiah. Na min in ka gualzawhna, ka hatna. Halleluiah. Na kammal ka galhiam. Halleluiah. Halleluiah. Na min in ka gualzawhna, ka hatna. Pulak lai, pulak lai, pulak lai, uan khan lai. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi. Pulak lai o, lawmto lai o. O ra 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 ra. Na kammal, hei, ha. Na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna, ka hatna. Lamto lai khat vei lai. Na kammal, hei, hei. Halleluiah. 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 Na min in ka gualzawhna, ka hatna. Pulak khawm lai khat vei lai. Na kammal ka gal liang hoih pen, na thu in ka zui ding lam. Pulak lai o. Na min in ka gualzawhna, ka hatna hi. Mualte kinsak thei, kinsak thei pa nang kong ci. Huihpi tuihual ah um Topa, kulhpi cingsa, kukeute a hingsak thei pa. Ka mailam, ka mailam hunte na khut sung om hi. A patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam kei. Mualte kinsak thei, mualte kinsak thei pa nang kong ci hi. Huihpi tuihual ah um Topa, kulhpi cingsa, kukeute a hingsak thei pa. Ka mailam, ka mailam hunte na khut sung om hi. A patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam kei hi. Topa. Topa lungdam ung. Na kammal ka galhiam hoih pen uh hi. Na thu in ah ka zuih ding uh lampi hi. Na min in ah ka gualzawhna uh hi. August kha thak sungah pawlpi mi a neu pen a lian pen dongin hih thupha ka innkuan sung ka bangkua sungah hong tungsak ta in. Amen. Halleluiah. Tuni ZCA biakinn ah biakna lui dingin hong pai a ta mimal khat kimte, hih August kha thak sungah i muh ngei nai lo, i zak ngei nai lo, a kilawng thei a kilawng thei lo, a kimu thei a kimu thei lo, a kisim thei a kisim thei lo, Jesu Khazih singlamteh hangin hong kipia, a tapa tawh hong kipiak khop tawntung nuntakna, leitung khang khat nuntak sungin cidamna, ludamna, lawhcin daupai, gualzawhna, hauhna, letna, minthanna, thuphate na i nungah hong sulzuih theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen, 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 amen.